Unu saludu a totus de s'Associatzione Archeologica Iloi chi comente donni annu faet serrat namus sas atividades suas cun custos atobios Incontri d'autunno. Ocannu amus cherfiu comintzare cun custa cun fortzis s'argumentu prus dibatiu de totus pro cantu istat sa cultura sarda, cussu de sa limba. Est un'argumentu chi onnia tantu si pesat, est comente cuddos vulcanos, onnia tantu mandat carchi cosa, poi si torrat a frimmare, ma paret chi su fogu siat semper allutu e tando dopo onnia tantu pasat e torrat a partire. Po cantu s'esperièntzia mia, ch'at coladu trint'annos de cando po sa prima 'orta, in su tempus de sos comitados po sa limba, apo cumintzadu a m'interessare de custa cosa. Sa partèntzia no est chi siat bistada, giai de tando si bidiat ca no fut bistada de sas mezus. S'impressione chi nd'apo sempre tentu jeo, dd'apo sempre nau, est chi onnia 'orta chi si organizat carchi cosa o chi si faeddat de custas cosas, in su dibattitu b'at boghes sincheras e boghes prus pagu sincheras. B'at zente chi giustamente narat custu sistema non m'andat bene, custu ateru sistema non m'andat bene, propriu ca creet chi custu sistema non siat su giustu, e b'at atera zente chi po ateros motivos, ddu naro sentza timere, politicos, cheret chi a s'unidade de sa limba sarda non s'arribet mai. Penso chi non siat po chie si nde ocupat una un'ispantu custu, no? Penso chi non ndi semus acatados in s'andare de sos annos. Como s'est torrada a pesare, custa pariga 'e annos, una pariga 'e annos chi s'est torrada a pesare sa chistione, meritu fortzis de custa proposta de sa limba sarda unificada, bona o mala cussu ognunu ddu biet issu, però at torradu a pesare su dibattitu, custa proposta paret chi siat bistada botzada e como est arribbada custa atera proposta de sa limba de mesania. Po cantu nd'apo potziu cumprèndere, poi nos dd'ant a narrer menzus sos relatores, est una proposta assolutamente una 'omo aberta e ue totus podent intrare a zare su contributu, auguramus semper sìncheru, po mandare a dananti custa proposta, po dda mezorare e una 'orta tantu po, si est possìbile, arribbare A su chi pentzo chi siat unu diritu mannu de sos sardos de tènnere custa limba sarda chi siat limba ufitziale de su pòpulu sardu. Certu po crèschere at a tènnere bisonzu de cosas mannas, intantu de istabilire sos mètodos giustos, Tenet bisonzu sentz'àteru chi in dònnia 'idda si sigat sa crica de sos faeddos chi che sun ismentigados, po esser semper prus, seguramente prus rica e prus sarda. Pentzo chi a propositu de custu sa su traballu fatu de Titina Frau, custu ùrtimu ditzionàriu, si ddu cherimus mutire gasi, andat in cussu sensu. Traballu custu puru chi at a dèvere E at a èssere sighire a at a chèrrere sighiu a prènnere, a cumpletare, comente totu sas cosas. Ma pentzo chi pois sa cosa chi chi prus bi cheret po chi su sardu andet a dananti, po chi su sardu non morzat, pentzo chi dd'apat tres verbos chi cherent mandados a dananti. E sunt amparare, imparare e impitare. Si non chistionamus su sardu, si non lu sighimus a chistionare, non solu in custas ocasiones ma in totue, penso propriu chi su chi su sardu no at a tennere no at a tennere vida ca si ch'at a morrere in in domo nostra etotu. Li lasso sa paraula a sos relatores po nos ispiegare ite est custu custa proposta noa de sa limba de mesania. Gratzias. Bonasera a totus, mi presento, mi nau Peppe Corongiu, Seo lacunesu, de sa 'idda 'e Làconi, ma tramudau in Campidanu de ora meda po motivu de treballu, comente sardus meda. innoxi po, non tantis po presentari nudda a nemus, poita candu faeus custus girus seus prus che atru andandu po po intendi sa gente, po circari de de nd'arrexonari, po si pentzari ita podet essi, comente si podent sciolli custas chistionis chi at nomenau su presidente de su Sotziu Illogi, torraus gratzias poita s'at cumbidau. Andaus filandu a furriu in is biddas, non po presentari nudda, poita fortzis una faddonca, una cosa chi s'est faddia po tempus meda in is chistionis de sa limba est a progetari, a fai is cosas sentza intendi poi cussus chi funt, chi ddu foeddant su sardu, chi funt cussus chi poi dd'ant sempre manigiau, dd'ant sempre foeddau in domo, ddu connoscent prus de nosu, prus de totus. Poi ddu est sempre custu, ca est una limba, su sardu chi est seguramente in dificortadi, est perdendo terrinu, ddu bieus in logos meda, ma est una bidda chi s'est, chi est una, scusai, una limba chi s'est poderada meda Non tantis po motivus de istùdiu, po motivus ca su podere pùblicu dd'at dd'at achistia, at circau de dda amparari o ita, ma poita is sardus dd'ant foeddada custa limba. E su prus de bortas furint is sardus chi furint prus pagus, comente potzu nari, artus in gradu. Deu difatis m'arregodu ca dd'ia nau una 'orta in d'una trasmissione fata de Paolo e ddu torru a narri como ca mi parit sempre una cosa giusta po cumentzari, Ca deo creo ca in Sardigna prus de operadores, de espertos de polìtica linguìstica, de iscritores, de docentes, is veros maistus de su sardu funt is pastores, is messajos, is operajos chi dd'ant sempre foeddada e de cussu depeus mòvere. E duncas nosu chi aus fatu custa proposta andaus a furriu in is biddas po intendi su parri de sa gente chi dd'at foeddau su sardu e po si cunfrontari a pitzu 'e custu. In caminu aus scobertu ca si depiaus arrexonari de su bellu libru de Costantina Frau, Su Guilceri, faeddos, fainas e ainas, de s'editore, de s'imprentadore Condaghes. Unu libru chi aus presentau atras bortas, chi sciu chi totu 'osatrus connosceis, unu libru auba at treballau gente meda poita ndi essit a foras propriu de su treballu de is iscolas, de is fainas chi ant fatu studentes, maistus, imparadores e s'autora su matessi. E mi praxit a dd'arregodari custu libru po unu fatu, custu in terminis Nareus scientìficos, si iat a nai unu unu repertòriu linguìsticu, cioè sa Costantina Frau e sa genti chi iat traballau cun issa funt andaus intziligando is pipius in is iscolas is maistus a andai a circai custus fueddus antigus de is biddas. E beh custa cosa seguramente no dd'ant fata poita si dd'at posta a òbrigu una lei, dd'ant fata poita tenent passione po custu, poita creent in custa cosa, deo S'autora dda connosciu personalmenti, duncas sciu ca nd'at scritu medas de librus, est sempri impegnada in custu campu, ma mi praxiat a nomenari custu libru poita nosu teneus in sa lei regionali, sa lei bintises aprovada in su norantaseti, un'articulu, mi parit chi siat s'articulu numeru dexeseti, chi prevedit de fai su repertoriu linguisticu in Sardigna de totu is chistionadas de is biddas. De su norantasete a oe at passau, cantu at passau, set'annus, ancora sa Regione no at fatu nudda po aplicari custu articulu. Ita 'ògiu nai cun custu? Ca tocat a essi sempri chesciosus cun sa Regione, cun chini guvernat, cun chini no, poita sa chistione de sa limba est una chistione de sa limba sarda, una chistione tostada, una chistione lègia, fortzis S'idea nosta iat a depi essi cussa propriu a s'imbesse, cioè pentzai ita podeus fari nosu po sa Regione prus de de pregontai a sa Regione ita podet fai cun issa. Deu pentzu chi custu siat un'esempru de comente sa gente si depet movere po isciòllere is chistiones de sa limba, comente narat giustamente su presidente de su Sotziu Illoi, e po andare a innantis in custas chistiones. Poita in custus urtimus annus, m'est praxiu su chi at nau Su presidente, custu fogu, custu fari fari chi est sempre, parit ca morit, poi torrat a nasci, s'est torrau a movere. Movendu custu at moviu passiones, sentimentos, brigas, de totu. 'Olet nai ca custa cosa est aintru, in s'intragna propriu de is sardus, de cussus sardus chi fui nandu prima, e duncas e duncas minescet de esser sempre marrada, de esser sempre scorroveddada, tirada a foras po biri a ita arratza de de solutzione, a ita arratza de de scioglimentu si podet tirai de custas cosas, poita Ci est beru ca un'idea ci podet esser apretziada puru po cosas meda, antzis, seguramente ndi teniat prus bonas chi non malas, comente cussa de sa limba sarda unificada, non podet esser andada bene in dogna logu in Sardigna, poi aus a biri poita, est beru puru ca non tocat a leai su fatu de ai sbagliau una 'orta po non fai nudda, duncas pentzo Ci sa fatziosidade chi fui nandu prima, su presidente de su sotziu Loi siat in custu. E tando candu aus pentzau nosu comente sotziu limba sarda e comente comitau, su comitau chi at preparau custa proposta de limba de mesania, candu s'est postu in conca de ndi dda 'ogare a foras, No dd'at fatu po po un'ambitzione de no isciu ita, de ponni de de intrai in unu logu e de cumandari, de narri a is sardus comente depiant chistionare e iscriere o comente, no, dd'at fata po una simpli ambitzione, cussa de circai de ponni impari su prus possibili is sardus, poita non fut giustu a si biri a nosu sardus etotu certandu, brigandu s'unu cun s'atru po custas cosas, prus che atru po sa chistione de sa limba sarda, Ca sigomente est una cosa chi s'arriscat in logos meda de pèrdere, prus che àteru po cussu ca s'iat a depi invece uniri chi non invecias pratziri. E duncas, comente sòciu, candu nosu comente sòtziu limba sarda aus, est giai de paricius annus chi seus ocupandusì de una de un'arti chi est unu pagu noa e pagu e pagu connota puru in Sardigna, cussa de sa politica linguistica, poita de candu leis de su de s'Europa, de su Stadu de sa Regioni ant arreconnotu sa limba sarda, podeus narri ca in custu mancai non seu de acordiu cun su presidente de su sotziu, calincuna cosa est cambiada, a su mancu in teoria, po sa limba, poita una limba ci fut sempre, comente si podet nai, ci fut sempre abandinandu, ci fut sempre in buca 'e sa gente unu pagu cuada, non fut registrada, non fut andada, cun custas leis at tentu riconoscimentu, at tentu riconoscimentu giai a tres livellos, podeus nai s'Europa, su Stadu e sa Regione, in parti manna o pitica ant arreconnotu custa limba. Ma prima de intrare propriu in custa chistione, poita mi at a praxiri giai informatziones puru a sa gente chi est benia custu merie, e dda ringratziu fintzas po sa passientzia po s'iscurtari, deu creo chi in sa politica limbistica sarda prima de afrontare custos problemas ddoe siant ateros livellos de bia. Unu unu de custos livellos est su livellu culturali, poita s'arrexonat meda in Sardigna de limba, de cultura, de identidadi, ma a bortas si nd'arrexonat sentza cumprèndere fintzas custus fueddus fintzas a ue arribant e cali cali significu tenent pròpriu a intru de sa sustàntzia de su fueddu chi si narat, poita biveus in tempos de avolotu mannu de comunicatzione, in tempos de mistificatzione puru, comente si iat a narri cun unu fueddu dificili, a bortas a su fueddu chi si narat non currispundit poi sa sustàntzia, sa capia, si iat a narri in bidda mia, no sciu in Sèdilo ita si podit narri. Sa duncas Deu creo chi unu de cussas chistiones chi ant frenau tempus meda sa chistione de sa limba sarda siat a non cumprèndere o a bortas fintzas s'iscopu de non lassare cumprèndere a is atrus su chi ddu est a intro de custus fueddus, limba, cultura e identidadi. Nosu seus unu sòtziu chi si naraus Sòtziu Limba Sarda pro s'Identidade, duncas aus sceberau giai una tenta, una sìngia, una lìnea, cioè bieus su sa chistione de s'identidadi e de sa limba acapiadas, ligadas a pari. Po nosu no dda podet essi un'identidadi sarda si no ddu est sa limba, poita sa limba poi Mancai professor Virdis, ca est professori in s'universidadi, dd'at a narri mègius de mei, sa limba no est feti unu mèdiu, un'aina de de comunicatzione, una cosa po s'arrelatari cun sa gente, est fintzas candu unu dda chistionat una, ita potzu narri, un'apariciada, un'organizadori mentali chi fait fintzas diversa s'identidadi de s'omini. Non podeus narri chi una limba no intrit a intro de is sentimentus, de is intragnas de s'omini e no ddu cambit. cambiandu poi sa limba etotu sa vida de de custa de custa de cust'idea. Ma sperando poi chi su professor Vis mi cunfrimit custu custu pentzamentu chi deu apu fatu. Ma Deu custu si ddu nau poita a bortas s'intendet meda chistionai de custu fueddu chi ormai parit propriu una maia a bortas candu si narat s'identidadi e po non non bògiu poi serrai sa 'enna o si narri ita ndi pentzu eccetera bògiu feti chi si potzat arrexonari cun bosatrus si potzat pentzari chi un'identidadi sarda si potzat pentzari sentza sa chistioni de sa limba. E duncas chi nosu chistionaus meda de limba poita teneus pagu identidadi e seus arriscandu de dda pèrdere, o ndi chistionaus meda poita dd'aus giai pèrdia, poita unu chi non perdet, unu de una cosa ndi chistionat meda candu mancai no dda tenit o dd'at pèrdia o arriscat de pèrdere. E poita gente meda chistionat de identidadi ma non nomenat mai sa limba. E custu est su livellu de su dibàtitu culturali chi teneus in Sardigna. Poi ddu at Unu livellu polìticu, seguramente. Deo non ndi cumprendo meda de polìtica, no intru, nareus, de polìtica partìtica, non non bògiu andai tropu a longu in custa chistioni. S'ùnica cosa chi nau est ca in in ambientes de espertos chi treballant po sa chistioni de sa limba, ddu at bortas meda sa chèscia, no, ma is polìticus non faint nudda po sa limba, si ndi frigant, non no andant non s'interessant po custas cosas, però tocat a narri una cosa puru, ca is politicus a bortas andant a ua ddis ddis tirant sa giacheta puru, e tandu nosu depeus pentzari chi candu arrexonaus cun is politicus e ddi pedeus cosas e ddi naraus ita ita iaus a bolli chi issus fatzant candu funt postus in logus nodius, ita ci ci mai calincunu de nosu dd'at nau, ma no est ca s'iat a podi fai calincuna cosa po sa limba comente prima richiesta, comente prima cosa chi si narat a su politicu. A bortas custu no, però seguramente a parti su chi ndi essit de sa gente, a parti s'opinione chi ndi essit de sa gente, sa politica in Sardigna iat a depi tenni a su mancu unu dovere, cussu de Reconnòschere diretamente sa polìtica limbìstica, ma no in una lei, ma in sa Carta, in su Statuto Speciale de sa Sardigna, una cosa chi ancora non s'est fata, como funt arrexonandu meda de dda fai custa cosa, de dda mandai a innantis, e tandu iat esser bellu, nosu dd'aus propostu fintzas comente sotziu de s'organizai a pari, de cuncordai initziativas, de fai calincuna pressione, lobby, no, comente si narat oi cun unu fueddu inglesu, po cunvinci is politicus de sa Regione candu ant a depi scriri sa Carta noa de s'Autonomia de sa Sardigna de reconnoscere finalmente ca in Sardigna, a parti s'italianu e fortzis s'inglesu, ddu est un'atra limba puru chi iat esser bene a dda riconnosci poi puru. Iat esser bene a dda riconnosci poita poi Calincunu iat a nai, ma ddu est giai sa lei bintises, però sa lei bintises no est una cosa pacifica cumenti arreconnoscimentu de sa limba e custa informatzione dda 'olia giai fintzas po cumprendi megius su dibattitu. Teneus financu una carta, si narat Carta Europea delle Lingue, est unu documentu chi at chi at aprovau giai fortzis dexi annus mi parit s'Unione Europea, Ci fait un'elencu de princìpius po is limbas de minorias, poita su sardu no est s'ùnica limba chi arriscat de si perder in Europa, ndi ddu at in totus is stadus, ddas connosceis, ddu est su corsicanu, bascu, catalanu, su friulanu, insoma funt medas, poi fortzis no isciu como chi imbucandu totu custas natziones de s'est ci nd'at a arribbai atras limbas de minoria puru, seguramente poi ddu ant a essi Situatziones e chistiones chi pagu connosceus. Custa Carta Europea delle Lingue, ancora, su Stadu italianu no dd'at ratificada. L'at ratificada una, a una perra, ddi podeus nai, est passada feti nella Camera dei Deputati, però ancora seus in s'isetu, in s'abetu chi andit a su Senau de sa Repubblica po essi ratificada, poi su autorizat a su Presidente a firmai custa carta. Duncas podeus nai ca S'Italia ancora custa ca custus principius de s'Unione Europea ancora no ddus at no ddus at mandaus a innantis e calincunu frenamentu, nareus, de is chistiones ndi essit a foras propriu de cussu. Poi ddu est totu un'atera chistione ca sa ratifica chi at fatu sa sa Camera no est propriu sa megius chi si podiat fai poita ddu at unu mecanismu complicau de livellos de de protetzione de sa limba, unu, due e tres, po su sardu s'est sceberau su livellu prus basciu. E no unu artu comente po atras limbas, ma iat a essi una chistione tropu longa, iat a minesci poi unu meria intreu cussa feti, duncas si dd'arrespràmiu. Tenet però su Stadu sa lei cuatrocentottantadue del novantanove, chi est una lei chi at arreconnotu su sardu comente limba de minoria storica, prevedendo poi s'ingressu de sa limba in iscola, in is amministratziones pùblicas, in mass media, insoma, una cosa de importu. Una cosa de importu chi però no est andada ainnantis prus de su tanti, apu biu calincuna cosa chi s'est mòvia in sa pùblica amministratzione, comente cuatrotodue, unu pagheddu in is iscolas ma non tropu, e su chi est mancau meda est stadu su ligòngiu, s'acàpiu cun sa lei bintises, poita sa cosa prus chi fait prus spantai, chi fait meravìllia pròpriu a s'omini est ca sa lei bintises est una lei aprovada in su norantaseti, duncas prima de cudda de su Stadu, cuatrocentottantadue, est una lei prus arretrada in sa tutela de su sardu de cussa natzionali. Tando si cras arribat unu martzianu a innoa no? E càstiat e biat comente aprètziat su s'Europa sa limba sarda, su Stadu italianu sa limba sarda e poi sa Sardigna comente aprètziat sa limba sarda, narat ma custa est una limba chi propriu is de domo is de sa 'omo dda fueddant no dda stimant poita prus apretziada de su Stadu prus apretziada de sa e invece in domo insoro no. Duncas un'atru livellu iat a essi custu de agiornai finalmente custa limba, custa lei bintises a sa lei de su Stadu, fintzas e poita sa lei bintises nascit de unu cumprumissu candu est stàtia aprovada, de cussus fortzis unu pagu s'intrada de su presidenti est serbia, de cussus chi funt cunvintus meda de sa lei e cussus chi funt cunvintus pagu, ddis nau. Duncas si chistionat sempri de limba e de cultura. Apu biu in custus annus, at fatu sa Regione fintzas is monitoràgius, comente is progetus in iscola sunt stadius aprovaus, ddois at treballau, ca aintru de custa 'oxi cultura poi, cun is finantziamentus de sa lei bintises, at intrau totu, poita cultura chi no est acapiau a sa limba imbucat totu, deu no est ca seu contrariu a su fatu de fai cultura, cioè, ovviamente s'identidadi no est feti sa limba, est fata de cosas meda, no podet essi senza sa limba ma ndi ddu at ateras puru, però seguramente si deu mandu unu progetu cun sa lei bintises in sardu, si chistionat de sardu e ndi mandu unu in italianu, chi fait toponomastica, botanica, geografia del territorio, totu cosas importantis, sa valutazioni chi faint is funtzionarius est a su propriu livellu. Duncas, arriendo si at a poder nai, deu nau arriendo, ma ddu at una pitica beridadi aintru 'e custu, ca sa lei bintises non difendet su sardu, poita est a su propriu livellu de s'italianu. Sigomente s'italianu est unu giganti e su sardu est una limba minore, piticheddedda, est est un'ovviedadi candu unu si ponit a fai unu progetu ddi essit prus facili a ddu fai in italianu. E duncas custu mecanismu iat a podi unu pagu cambiau. Ma, a parti custu, poi ddu at essi totu is chistionis a livellu amministrativu, ma sego unu pagu in crutzu po no allonghiai tropu s'arrexonamentu, poita su chi scieus nosu est custu, ca sa chistioni comunque prus lègia, prus tostada, prus imboligada, prus atrogolada de totu sa chistioni de su sardu est cussa propriu de s'unidadi de sa limba. No sciu si est su tempus de chistionai de unificatzione, de standardizatzione, de normalizatzione, custu m'iat a praxi a ddu intendi prus de 'osatrus, prus de cussus chi ddu chistionant su sardu e scint ita funt nandu candu chistionant in sardu e ita funt portant ainnantis. Nosu si seus agataus in custa situatzione de brigas, de certos tra Campidanu e Cabesusu, tra custu e cust'atru, ddu 'oliat una parti e ddu 'oliat s'atra, sa limba de 'idda mia est sa prus bella, no, sa prus bella est sa limba de 'idda mia, insoma, comente sardus si connosceus, est inutili, non perdu tempus a si torrai a contai totu, poita no iat a essi mancu giustu poi a intrai tropu in custas brigas e in custas cosas. Sa chistione però chi s'est chi s'est formada a sa fini est custa, ca sigomente at tentu problemas custa prima proposta, tandu s'est frimada unu pagu, meda non totu s'est frimau, ma chistiones meda si funt frimadas. Deo personalmente custu ddu pentzo, a parti sa positzione nareus prus generali de su comitau, ca. Unu livellu mìnimu de unidadi de sa limba, unu livellu mìnimu de standardizatzione est pretzisu, serbit, poita in certos campus non si ndi podet fai a mancu. No est ca podes po narrer, si imbucat, fui nando prima ca su sardu no est prus una limba bandidando, ma si imbucat unu sardu po nai po fai po in sa regione po fai totu is leis regionalis, depeus a obrigu sceberai una varianti, poita non podeus pentzai de ndi ponni de ndi ponni duas o de ndi ponni cuatru e poi de custas duas cali iant a essere o de ndi ponni trecentosetanta cantu is biddas de sa Sardigna. A calincuna cosa at a tocai a lompere, a arribbai. Certu, tocat a ddu fai impari a is sardus chi fui nandu prima, intendendo su chi ndi pentzat sa gente, su chi 'olet fai, su chi pentzat prus giustu, cali podet essi prus giustu po arribbai a custu metodu. Duncas nosu aus agatau, e custu comente critica costruttiva, in sa proposta de limba sarda unificada, Cuatru puntus de debilesa. Su primu, ca fut una proposta fatia, artificiale, artificiale, cioè non s'est sceberau su sardu naturali de unu logu, ma s'est pigau unu pagu de incuddei, unu pagu de incuddane po po formai custa limba chi teniat s'ambitzione e s'idea de essi una limba media. Però sa chi ndi bessiat a foras est una limba fatia, artificiale, una limba chi non no est una limba in sa naturalesa chi sa gente at chistionau. Custa podet essere una critica ma podet essere fintzas tirada a s'atra parti, poita nosu scieus ca una limba candu si scriat no est mai cumpletamente naturali, poita giai scriendo cun una limba si cambiant is cosas de chi podent essere in su limbàgiu normali de ogna dia. Duncas sa crìtica no est tantis a s'artificialidadi manna o in percentuali de custa cosa, ma cantu ddoe podet èssere in una limba scrita, cioè su tretu a poi si depet, cumenti ci siat una lancetta, no, chi andat de una parti a s'atra, a uba si podet firmai su tretu de custa naturalidadi e artificialidadi. Ma custu m'iat a praxi poi a ddu intendi de is atrus puru. Poi, fortzis sa faddonca prus manna chi ddu est istada, cioè una proposta giai serrada, fata, cumandada de s'artu, de sa Regione, massima istitutzione, chi at nau de de oi a cras a is sardus, piciocheddos, de oi custu est su sardu, si ddu 'oleis imparai bene, sinunca arrangiaisia. Insoma, unu metodu chi fortzis podiat andai bene in s'otoxentus, ma oindia fortzis no andat no andat prus. Poi ddu est sa chistione manna chi at fatu brigari a totu is sardus, ca s'est sceberau prus una linea de, nareus, de limba prus de de cabu 'e susu, logudoresa, nareus, poi propriu logudoresa non fut, ca cumenti apu nau fut una limba artificiali, segandu a foras idealmente Totu cussa parti de de Sardigna de 'osso. Unu sceberu chi est chi deu personalmente non pentzo chi siat poi propriu cussa sa faddonca, prus che atru sa critica si podet fai po su metodo, difatis nosu aus circau de cambiai su metodo, su metodo de non fai cumprendi a sa gente ca a bortas lassandu Una parti de su chi ses tui, chi imbucas tui in d'una comunidadi, cumenti a bortas si faint is cosas, no, in sociu, in comunidadi, e certu dognunu podet depet rifiutai, cioè depet rinunciai unu pagu a una cosa chi est sa sua, e però rinunciando a calincuna cosa chi est sa sua poi podet intrai in d'una comunidadi prus arta. Nosu chi depeus fai sa limba sarda depeus tenni contu fintzas ca ddu funt, ca ddu at genti chi non chistionat su logudoresu e duncas Fortzis in sa traditzione de sa limba sarda scrita su logudoresu est cunsiderau prus bellu, una limba chi est prus musicali, ant scritu meda de prus in logudoresu, is cantadoris logudoresos funt andaus fintzas a Campidanu e cantant fintzas in is limbas de mesania, poi is poetas funt scriant in logudoresu, però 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 e cun totu custu chi in su Campidanu non cumprendent Sa motivatzione de custa de custu cambiu, ca non podet esser un'impositzione, non podet esser un'obrigu, non podet esser una cosa nara no, nosu chistionaus sa limba bella, 'osatrus fortzis no est mancu sardu, beh, custu non podet esser unu metodu democraticu aplicadu in amministratzione po fai un'unidadi de su sardu, duncas custu andat cambiau e andat cumprendiu fintzas comente si podet ponni in mesu de una proposta veramente de unidadi totu is sardus. E poi su chi nosu aus scritu ca est s'idea totalizanti no de de sa limba sarda unificada, cioè s'idea, s'ambitzione chi una limba, una limba de minoria poi comente cussa sarda, una 'orta unificada depat intrare in dogna logu, cioè in sa limba scrita, in sa limba chistionada, in sa televisione, in is giornalis, in iscolas, in sa crèsia, in dogna logu. Beh is bisus funt bisus, però sa realtadi est, sa realidadi, ddi podeus narri, est un'atra cosa. Sa realidadi est ca nosu su chi podeus punnari comente unidadi de su sardu deu creu chi non potzat essi una unificatzione totali, poita est beru ca esistint in Europa esempius de Standardizatzione e unificatzione pentzadas comente cussa de sa limba unificada, dd'ant fata in Catalogna, dd'ant fata in Euskadi, nei Paesi Baschi, dd'ant fata in atrus logos. Però est beru ca nd'esistint atrus puru, po nai in Corsica si funt cunfromaus a una realtadi chi ddi nant is istudiosus prus polinomica, cioè prus dognunu cun sa variedadi sua. Su chi pentzaus nosu, su chi pentzo deo personalmente est chi Si depat castiare a foras po biri ita ant fatu is atrus e po cumprendi comente podeus sciolli nosu is annosus de custa chistioni, ma depeus poi tirai a foras unu modellu chi andit beni po nosu, poita si no seus faendo sempri is tontos e is autocolonialistas ca su chi ant fatu in foras depet andai beni po nosu. Duncas nosu pentzaus chi s'unidadi depet essi unu sistema mistu a metadi tra cussu classicu de sa standardizatzione e cussu polinomico chi poi salvat totu is variedadis. Poita nau custu? Poita sa realtadi de is sardus est una realtadi, ddu depeus narri, poita si depeus castiai in is ogus, si depeus castiai in su sprigu e narri, custu seus nosu. Nosu seus municipalistas, localistas, cioè nosu seus atacaus a s'identidadi de sa 'idda nosta, dognunu de sa sua, ma ddi 'oleus tirai nosu a unu de Sedilo, Sardia o su sedilesu, o a unu de Laconi, Santu Frenatziu e sa festa de sa o sa cioè non sa realtadi est cussa, comente datu, comente analisi de su populu, nosu seus municipalistas, pentzaus a sa 'idda nosta e poi pentzaus a sa Sardigna totu intrea. Podet esser unu puntu negativu custu, podet esser unu puntu negativu, però deu pentzu chi ddoe siat positividadi puru in custu, poita cun totu is dominatziones chi aus tentu e cun totu sa gente chi benit a innoe a s'imparai limbas, culturas, avesos de atrus logos e atras cosas, Ma deu pentzo, ma si su su sardu non fut istau asi, tostorrudu, tostau, atacau a sa traditzione de 'idda sua, fintzas a is santus de 'idda sua, a sa religione de 'idda sua, ma fortzis cantu limbas iat cambiau in totu in milla annus, dd'iaus cambiau totu, iaus chistionau spagnolu, iaus chistionau catalanu, iaus cambiau totu, invecias, sigomente seus gasi, e custu ddu depeus narri, seus gasi, seus unius però dognunu cun s'identidadi sua, Tando su sardu s'est difendiu, at resistiu e custu municipalismu in s'unidadi de su sardu est unu datu propriu, unu naturali, unu carateri de su populu sardu e 'olet valorizau. Tando po dda segare in crutza, poita poi si nd'andaus tropu a longu e invecias m'iat a praxi a intendi ita sa genti pentzat e ita a parti is atrus relatoris puru ca funt cualificaus meda po narri s'ansoro, tando nosu ita aus pentzau, va bene, s'unica politica limbistica possibili in custu momentu, a pustis de su fallimentu de sa limba sarda unificada ca dd'ant adotada in pagus, est custu, si cumentzat, sfrutando fintzas custa lei cuatrocentotantadue de su norantanoe in is amministratzionis publicas, in is iscolas, si cumentzat de sa de su sardu dognunu de 'idda sua E si fatzant però sperimentatziones, prus che atru in sa Regione, in is atus in bessida de sa Regione, cioè si ddu at leis de de tradùsiri in sardu, leis de mandare a innantis, cun d'una limba de mesania, poita nosu scieus ca cioè una limba de mesania de cussa fascia de sa Sardigna, e 'osatrus ddu scieis poita seis interessaus a presu o seis interessaus comunque Calincuna cosa ddu est. Auba, naturalmente, sigomente sa briga prus manna est est nàschida sempre tra Campidanu e Logudoro, auba naturalmente, duncas non serviu s'interventu de perunu ingegneri linguìsticu, si funt amesturaus su campidanesu e su logudoresu in sa chistionada de is biddas, pentzaus, insoma, funt medas, totu alto oristanese. Barbagia Belvì, Mandrolisai, fintzas a s'Ogliastra. Naturalmente ddu at, nosu aus biu custa linea, auba su Logudoro e su Campidanu si funt ammesturaus, naturalmente, no ddu at prus bisongiu de peruna, poita? Poita no est beru ca funt duas is entidadis, ca funt duas populus e duas limbas, poita est un'unica limba e difatis est ammesturada, poita ci furint istadas duas no si furint ammesturadas. Dd'aus, custa limba dd'aus standardizada, aus batiu fintzas e su libriteddu ci ddu est in cui, aus postu una tràcia e aus nau, tandu po sciolli sa chistione ca est totu blocau po is certus de sa limba unificada e po ndi tirai fintzas e is scusas a chini non bolit fai nudda po custa cosa, poita nant, eh no, sigomente sa limba unificada est come cachente non fait a dda tocai, non si podit tocai nudda, tandu provaus cun cust'aturu sistema Dognunu scriat in sa, cioè dognunu est liberu, is amministratziones de is biddas funt liberas fintzas de isperimentai sa limba insoro in is atus. Sa Regione, punto interrogativo, cali limba depet umperai? Custa limba de mesania, candu fait is atus in bessida. In intrada, is atras provìncias, o comunus, o amministratziones, dognunu mandat sa sua. Oviamente est una proposta politica, est unu cantieri abertu, est unu treballu chi 'olet fatu, poita? Poita si podet salvai e oviamente dognunu est liberu de sperimentai fintzas a su costau de sa limba de sa 'idda sua sa limba prus prus sarda puru, prus prus de populu, prus ampia Però nosu no naraus, nosu nd'aus identificau una, aus nau una linea, beh innoxi a nosu si parit ca s'ammesturu tra Logudoro e Campidanu siat chimbanta chimbanta, no si potzat fai, est unu puntu de partèntzia, poi sa giacheta est unu puntu de partèntzia, unu laboratoriu abertu, ci 'olet contributus, ci 'olet mandau a innantis, duncas sa Regione podet ponni cussa, est Ne prus e ne mancu su chi at fatu Eleonora d'Arborea in sa Carta de Logu. Duncas, sigomente seus chistionandu de limba amministrativa e nosu non pentzaus chi un'unificatzione si potzat fai in atrus campus, a su mancu po como, poita non si podet pentzai in is iscolas de andai luego a imparai cun una limba standardizada, o a su mancu ddu depet essi sa limba de sa 'idda, che sa chi is piciocheddos connoscent e cussa unu pagu prus prus manna, prus generali de totu sa Sardigna. Nosu pentzaus chi una standardizatzione si potzat fai in cussus campus a ue est necessàriu una limba una limba frimma, tènnica, comente podet essi cussa de s'amministratzione pùblica. Podet essi interessanti, ma 'ollu biri custa puru de s'aplicatzione de custa limba fintzas cun cun certos esperimentos cun sa crèsia. De pagu tempus apu sighiu unu cunvegnu bellissimu in Casteddu aba sa crèsia sarda at giau propriu testimonia de 'oler de s'oler impegnai in custa chistione e de E de de ai cumprendiu ca, insoma, sa chistione de s'identidadi puru est un'ocasione de evangelizatzione manna po po sa Crèsia, ma non bògio arrexonari meda de custu ca non seu cualificau, poi in Sedilo scieis totu, insoma, de cantu sa religione podet essi unu fatu de identidadi e de cantu sa Crèsia potzat, sighendu s'identidadi de is sardus in sa religione, cumprende ca s'anima de is sardus est in cui e a bortas de foras arribant invecias cosas chi non funt tropu cristianas de custu puntu de vista. Duncas custa limba de mesania, custa limba amesturada no est una limba chi ndi 'ogat sa limba unificada, antzis est un'integratzione, a intru de custa proposta ddu est sa limba unificada puru. No est ca ndi 'ogat su standard de sa limba unificada e ponet cussu de mesania, duncas no est ca si ndi 'ogat su logudoresu e si ponet sa limba de mesania poita est sa prus bella, no, no est gasi, no est unu standard in logu de un'atru, est unu sistema diferente, unu sistema de politica linguistica diferente, chi est a tretu in mesu tra s'unificatzione, s'unidadi e su sistema polinomicu e ci giat sa possibilidadi in dogna 'idda de sa Sardigna de podi sperimentai sa 'idda de su logu e un'atra limba prus generali po totu is sardus e ci podet giai de cras sa possibilidadi a sa Regione de podi fai is atus cun sa limba chi storicamente, ideologicamente podeus nai ca fut cussa de sa Carta de Logu, ca poi fut sa limba amministrativa de unu stadu, Giudicato di Arborea, ddu scieis, ci fut unu stadu cuscinetto tra il nord e il sud e candu at depiu guvernai at guvernau cun cussa limba, ci fut una limba comente custa, scrita e non fueddada. poita no est, non si podit pentzai oindia de custringi is sardus a dda fueddai custa lingua, poita iat essi cumenti a ndi liai su coro, ma si podet però cun custa limba sciolli sa chistione e a su mancu torrai a arrexonai de custa chistione. Custa est sa proposta, custa est prus de limba de mesania si iat a podi nai sistema de limba de mesania, comente progetu de politica limbistica diversu, prus prus complicau fortzis a ddu cumprendi, parit unu pagu unu pagu avolotau puru, ma fintzas una proposta chi est po tempus, est una proposta transitoria, po biri ita sucedit, po podi arribbai a una solutzione e po andai seguramente prus a in antis in custa chistione. Gratzias po sa passientzia. Gràtzias a totu, bonasera e gràtzias a su sòtziu Iloi po custu cumbidu e gràtzias a bosatrus chi seis innoi. Intzandus, ia bolli cumintzai custa relata ponendi una dimanda, una dimanda chi est custa, est propriu pretzisu a tenni una limba sarda unificada? Deu pentzu chi immoi, in custu momentu anca seus, su problema prus mannu po sa lingua sarda non siat cussu de dda fai bessiri parìvile e dda aperperai, no est cussu de auniri totu is isceras de is fueddadas sardas chi si chistionant in d-una fueddada sceti. Su problema primàrgiu chi tenit su sardu, oi chi est oi, est cussu de podi torrai a biviri e de nci podi sighiri a aturai in vida, est cussu de si podi spraxiri aintru totu is sardus. Su problema est cussu de s'imparòngiu de sa lìngua, est cussu de agatai e de cumprovai maneras prus de agragu po dd'imparai, in d'un'ora che a custa, candu po sa prus parti de is giòvanus su sardu est una lìngua sèmpiri prus desconnota o pagu connota e mascamenti me is citadis. Insandus, faci a totu custu, s'iat a depi pentzai a maneras e avetus de annestru diversus e chi s'indullant borta a borta cunfromma a is discentis chi is mastrus s'agatant di ainnanti. Bollu nai cunfromma a su gradu de connoscèntzia chi su sardu chi is piciocus podint tenni. E su chi prus che a totu si depit istransiri est un'annestru de unu sardu ma cumenti una lingua istràngia, su chi a parri miu iat a donai pagu frutu e pagu cabali, mascamenti intre is cussus chi su sardu ddu connoscint prus pagu e in cussas isceras de pessonis chi funt prus rempellas e arrevescias a dd'imparai. Su chi nc'iat a bolli duncas, prima 'e totu, castiendi cun d'una mirada didàtica, iat essi su strùmbulu beru, unu strùmbulu de fundòriu po imparai su sardu, un'intzìdiu chi iat a depi andai a su pròpiu paris de s'imparòngiu de sa cultura, de sa scritura, de s'arti, de is traditzionis, de sa mùsica sarda etotu. Dogna modu, addia de sa chistioni de s'imparòngiu, un'àteru problema po sa lìngua est cussu de est cussu de favoressi e donai agiu a una produtzioni de scritura in sardu, mancai de esperimentu. A nai sa beridadi, in custus ùrtimus annus o dexina de annus, seus in faci de una produtzioni literària in limba diaderu manna e bundanti e de cabali, cosa 'ona custa e de aficu meda e chi si lassat beni isperai po su benidori. Mascamenti po ca custa produtzioni ammustrat sa balentia chi sa lingua etotu portat intragnada, meda prus ancora si pentzaus chi addia de sa poesia, chi in Sardigna est sempri istetia acostumada giai de diora, s'est afortziendi un'iscritura in prosa, chi certu est mancu de costuma, seus mancu avesaus a sa prosa sarda, ma chi s'est ammustrendi sempri prus a s'artària de su proponimentu chi tenit. Seu pentzendi prus che a totu a s'abilèntzia chi tenit chi tenit custa iscritura e a s'autonomia chi portat e ammustrat in faci a s'italianu, chi a s'italianu sempri prus pagu su sardu ddi depit pagai dàtziu. Un'abilèntzia, 'ollu nai, e una boluntadi de scrucullai in mesu a is arrèxinis de sa lìngua, in su chi issa tenit chistiu e allogau, in sa richesa cuada, una gana s'ammustrendi-si unendi, de circai is fueddus e is paràulas. sa paràula de nai e po s'espressai, amustrendi e cumprovendi cumenti sa lìngua sarda siat prus arrica de cantu si potzat crei. Postu totu custu, su problema est insandus cussu de s'ispainamentu, s'ispaniamentu de totu custa produtzioni de iscritura e prima 'e totu in sa bia de donai giudu e impèllida a s'imprenta editora, balenti e atzuda, chi si nd'est atuendi su càrrigu de una faina che a custa. E po segunda cosa, si depit donai ispicu a sa sienda imprentadora e editora, iat a tocai a dda isprùndiri, a ndi donai su bandu, a ndi fai sa publicidadi bona, po dda nai in italianu. Po ca potzat alcantzai s'iscopu, po ca potzat arribbai a logus e tretus astidendusì in cussòrgias prus mannas e amparas in foras de is trèminis istrintus de is pagus confrais chi mancai apentadus funt perou casi cuadus in s'umbra si no a suta terra. Totu custu iat a donai s'idea de unu balori e de cali capatzidadi tenit sa lìngua sarda. Su de spainai totu custu fintzas in iscola si liat torra a su chi giai fia nendu dae innanti a propòsitu de iscola e de imparu e de annestru e iat a sestai me in sa conca de is piciocus, su spainamentu de sa literadura po nai, at a iat a sestai me in sa conca de is piciocus, a su mancu is chi ndi tenint prus dilighesa a dd'intendi, arrexonis arrexinadas e cumbintas po un'impreu e po un'imparu fungudu de sa lìngua. Àteras arrexonis si podint agatai aintru de una leada e cun d-una mirada chi siat a beru plurilingue in s'essèntzia. Bollu nai unu plurilinguismu chi non siat impitau sceti cumenti una aina pràtica e de servìtziu po is bisòngius prus daretus, cumenti po esèmpiu podit essi po su fatu ca in custu mundu est pretzisu sempri prus de connosci lìnguas istràngias po nci arrennesci a sciri su chi acontessit in fora de nosus, po s'informai de su chi capitat addia de su strintu nostru natzionali e po si mantenni acaraus cun is istràngius. Nossi no est sceti cussu, deu pentzu, no est sceti chistioni de si ponni in contatu cun is atrus de atrus circus de su mundu e cun iscopu praticu, cosa custa, bollu nai chi non nci tengu nudda de nai, nci at a mancai, andat beni s'ingresu, chi nd'est bessendi de dì in dì su latinu nou de oi, isterriu in totu su mundu, e andat beni puru cali si siat lingua istràngia, mancai de foras de Europa, bistu chi cun su mundu in foras de Europa eus a tenni contus e chistionis in su benidori prossimu. Andat beni totu custu, ma una pesadia chi siat plurilingue a beru sa sustàntzia si podit fintzas fai, si no mi seu si no mi seu atrevendi tropu nendi custu, pròpiu cun is lìnguas minoris, minoris aici po nai, cumenti sa nostra, cussas pròpiu de domu, de una domu me innoi su bilinguismu, est a nai s'impitu de sa lìngua prus ampara natzionali acanta a sa lìngua minori regionali, innoi su bilinguismu, bollu nai, est cosa acostumada e fitiana. O mancai, innoi su bilinguismu est una cosa imberta e virtuali, innoi sa lingua minori, fintzas si non benit impitada, fintzas si non si bidi, abarrat e s'istentat asuta su pillu de sa lingua manna. Comenti po medas sardus, mascamenti is giòvunus. Un'esercìtziu de bortadura de s'italianu a su sardu, insandus, iat podit essi sa cosa chi podit atziviri a beru e cun profetu su prus mannu, po agatai su sentidu de s'identidadi, unu fatu de cabali prus de milli àteras cosas o imbentus o prèdicas. Poita ca s'identidadi no est cosa aici sintzilla comenti de pentzai sa diferèntzia cun su pròpiu sentidu de is pipius, is pipius chi magari chi mancai nant nosus is sardus cumenti seus bellus e balentis, nosu istesiaus e diversus de totu is atrus. Nossi, no est aici. S'identidadi est a su cuntràriu su de acurtziai su chi est atesu, est unu perrogu supriu de is atrus. S'identidadi est a fai parìbile pari cun nosus su chi est allenu, ma manigendiddu a ghetu nostru e assentendiddu in su modu nostru etotu, fendi cambi a pari intre culturas e universus diferentis. Un'esercìtziu de che a custu, unu esercìtziu che a custu, de passai de una lìngua a s'àtera, de pentzai in mesu a duas lìnguas, unu esercìtziu che a custu nos iat podi ammustrai comenti cada una lìngua impreat una manera etotu po tenni giunturas intre paris e de sentidus diversus. Beni totu custu, ma beneus immoi a sa chistioni de custu atobiu de oi, chi est sa chistioni de s'unificatzioni de sa lingua sarda. Apu giai nau in s'isterrida de custa arrelata chi sa chistioni de de s'auniamentu de sa lingua sarda no est in su momentu, a parri miu, su problema primàrgiu. Ma su ma su chi mi dimandu immoi est si custa chistioni si depat ponni po su benidori prossimu e, si est aici, cun cali scopu e de cali puntu. Po meda genti, su de s'unificatzioni, su de arrendi parìvili totu s'iscera de is fueddadas sardas, parit su problema prus mannu in s'aficu de una sorti diciosa po su sardu. Fia nendi e nc'est po meda genti su de s'unificatzioni, su de arrendi parìvili totu s'iscera de is fueddadas sardas, parit su problema prus mannu in s'aficu de una sorti diciosa po su sardu. Totu custu a mei perou parit prus chi àteru su chi si narat unu feticciu. Una màriga sbuida de sentidu, una chistioni no bera e non de sustàntzia. A mei totu custu mi parit su reflessu, s'immàgini torrada in cuadas, de un'atras istòria, de istòrias de atras lìnguas e culturas, nàscias e crèscias in tempus diversus, in cussòrgias diversas e chi ant sighiu camineras diversas. A mei mi parit totu custu, su de bolli unificai a dònnia costu sa lìngua, de nci olli de si nci olli sprigai s'istòria de is natzionis e is natzionalidadis europeas modernas. Cust'istòria chi narat chi dogni natzione depit tenni una lìngua, e prus ca totu una lìngua aunada e bona po su manìgiu de totu sa natzioni, artziendu a suba e passendi asuba de totu su mudòngiu chi s'agatat de cussòrgia in cussòrgia. Ma seus segurus chi nosu puru depeus e boleus torrai a fai sa pròpia esperièntzia? Segurus ndi seus? Mancai torrendi a fai is pròpias faddinas de cuddus manìgius istòricus chi a s'ora funt stètiu su de nd'ai bogau su mesu de mesu totus is diferèntzias, totus is identidadis minoris e totu is sentidus de is arrexinamentus e de sa pertenidura a su logu suu, fortzis non seus de sa pròpia posidura chi si nci funt assestadas e afortziadas is lìnguas natzionalis in su passau. Oi seus de su parri che su coberai s'identidadi non depat non depat ismenguai su balori de su chi est diferenti. Depeus partiri de s'idea chi, unu, sa diferentzia sa diferentzia e su mudòngiu est arrichesa, chi s'imbastimentu s'assentu e su vocabolàriu de su sardu est sèmpiri su pròpiu po dogni iscera de fueddada sarda E duncas chi, presi, su de sciri e imparai e impitai una variedadi de sardu donat agiu po cumprendisi fintzas is atras variedadis. Catru, chi su chi amancat de una variedadi ddu si podit agatai in d'un'atra variedadi aici chi s'una cumprit s'atera. E cincu, po dd'acabai, depeus pentzai chi s'aunimentu non bolit nai su de torrai totu a unu pròpiu paris. A una unificatzioni, a un'aunimentu, podeus fintzas pentzai cumenti aficu e comente punna, ma su manìgiu e su caminu po dd'acansai no at a podi essi cumandau ne impostu de nisciuna autoridadi, ni podit essi cosa bessia de su taulinu de carchi sàbiu, po cantu sàbiu siat, ma at a podi e depit bessiri in foras, si ddu 'olleus, de sa faina pràtica etotu, de sa scritura, de s'arti, de s'imbentu e de si fueddai totus is sardus impari s'unu cun s'atru. E insandus est po cussu chi tocat chi dognunu chi dognunu imparit a primu sa fueddada de domu e de bidda sua. S'aunimentu de totu su sardu podit essi pentzau comenti carchi cosa chi non siat tostada e cìrdina, ma moddis invece. E chi aguantit su mudòngiu e indulat sa diferèntzia. Candu su lèssicu, is paràulas, is fueddus de dònnia genia de fueddada e de variedade sarda ant essi pratzius intre totu cantus, intra totu cantus is sardus, insandus sa diversidadis, is diferèntzias, ant a donai pagu strobu e mancu infadu. E custu, mascamenti, si ndi abrandaus totu su chi scerat tropu unu ghetu de fueddai de un'àteru. Su chi est tropu liau a una bidda, a una cussòrgia, a unu logu pròpriu. E podeus giai fueddai e cun cussas variedadis aperperadas, cussa chi si narat substandard, chi esistint giai. Abarrat però una chistioni, e est cussa de sa lìngua de s'amministratzioni, in spètzia de s'amministratzioni centrali e regionali. A nai su beru, una proposta in custu deretu nci fiat giai stètia, dd'at nada pagu pagu fait Dottor Corongiu, Peppe, una, cioè nc'est giai stètia una proposta carchi annu fait, sa proposta de sa lsu, de sa Limba Sarda Unificada. Cust'ùrtima at tentu, deu creu, prus de unu merèssidu, non b'at dùbbiu. Si no est àteru, su de ponni su problema, su de scucullai imbentus e arresurtus e arrexonaus pruscatotu in sa banda de s'ortografia e in dònnia modu at tentu su merèssidu de ai stèrriu su problema e de ddi ai sucau sa dibata e sa chistioni e fintzas s'iscumbata intre pensamentus disceraus. E totu custu ponendi a sa banda totus ponendu a banda totu sa pelea e is cuntierras chi si ndi funt pesadas a pitzu e nd'iat giai allegau fintzas de cussu. Ma scieus fintzas chi custas peleas e cuntierras nci funt stètias puru, cun arresurtus de iscussentidura. Scieus chi sa lsu, sa Lingua Sarda Unificada, nd'ant pesau me is fatus scontròrius in totu su cabu 'e bàsciu de s'ìsula, po ca est stètia fraigada asuba de is fundamentas de is fueddadas in su cabu 'e susu e nd'at casi de su totu iscancellaus is piessìnnius campidanesus. Ed est nodidu puru chi custus scuntròrius, custu non dda bolli acetai, nci funt stètius fintzas me is cussòrgias de su centru e de sa banda 'e susu de sa Sardinna. Ma prus ma puru àteras arrexonis ant portau a arrefudai custa lsu, mancai non funt totus arrexonis atuadas. Sa prima est chi sa lsu est una lìngua fatisca, fatita, artificiale, cumenti eus nau, chi no torrat a pari cun nisciunas de is faeddadas chi s'alleghint in Sardinna e po custu est dificili a nci podi cunsentiri. Po segundu, custa lsu mancai a fueddus e a prima mirada, mancai lessit logu a totu is fueddadas naturalis chi s'imperant in Sardigna, ma in su fatu issa, sa lsu, allacanat custas fueddadas in su strintu de domu insoru e in s'impreu praticu sceti. Infatis sa proposta narat chi sa lsu est sa lìngua de s'amministratzioni, de sa ràdiu, de sa televisioni, de s'imprenta, de sa publicidadi, e insandu ita abarrat de is fueddadas beras e naturalis? Nudda àteru che s'atremenamentu, s'allacanamentu, s'istrintu de domu e de bidda sua o pagu in prus. Aberendi aici sa bia a su folclore po custas fueddadas de dogna bidda e torrendi a curri sa propria caminera frassa de atrus tempus. Insandus sa proposta chi si podit isterri est cussa de una lingua comuna e unificada chi potzat balliri però sceti po s'amministratzioni centrali e regionali e sceti bessida, cumenti narat Pepi immoi immoi, est a nai chi s'amministratzioni de sa Regioni Sarda impreat custa lingua comuna po torrai arrespusta a chini si siat dda preguntat po cali si siat cosa. Ma, po atra banda, sa Regioni podit arreciri e colliri preguntas, mancai uficialis, in cali si siat scera de fueddada sarda. E totu custu po ca, de una banda, bista sa mancàntzia de una lingua comuna, sa Regioni non podit arrefutai nisciuna variedadi de sardu. E po àtera banda, po ca non si podit mancu pentzai chi sa Regioni etotu iscriat o alleghit in centu ghetus difarentes a segundu de s'impreadu mancai chi s'agatit borta per borta po borta a arrespundi a sa genti in logudoresu o non logudoresu, si s'agatat s'impreau logudoresu, in casteddaiu si s'agatat un'impreau casteddaiu. E non si podit mancu pentzai chi si depat andai a circai una 'orta un'impreau chi arrespundat aici po nai in mamoianinu a is mamoianinus, un'atera 'orta a circai un'impreau chi scipiat su seddoresu po arrespundiri po arrespundiri in seddoresu a is seddoresus e un'atera 'orta ancora un'ateru chi scrivat chi scriat in tempiesu a is tempiesus. Sceti in custu sentidu, aintru custus trèminis e abisòngius, si podit e si depit pentzai a agatai unu sardu comunu, a su mancu po immoi. E cali tipizu de lìngua s'iat a depi scocullai e scioberai po custu iscopu? Depeus torrai a fai is pròpias faddinas de innanti e de ariseru? Depeus imbentai torra una lìngua fatisca de taulinu, una lìngua artificiali chi mancai ndi fatzat intrai carchi atru piessignus in prus de is fueddadas de Campidanu? S'est giai bistu chi su fatiscu no est no est agradèssiu e non praxit meda, antzis, non praxit pròpriu po nudda. E insandus si depit andai a bia de una lìngua bera e fueddada diaberu. Sa proposta, chi est stètia giai stèrria e dd'at arregordada Pepi, sa proposta est cussa de una lìngua de mesania, est a nai de sa lìngua de sa leada de mesu de sa de sa Sardigna. De cussa leada chi est posta in mesu a is fueddadas campidanesas e is fueddadas logudoresas e nuoresas e chi tenit piessignus de giossu e piessignus de susu e chi s'est svilupada pighendisì una una bisura de una variedadi chi intreverat ghetus de cabesusu e maneras de cabefasciu. Mi parit una proposta arrexonada custa. Primu, poita ca allacanat s'impreu de sa lìngua comuna a s'impitu e a su manìgiu amministrativu sceti e lassat totu cantus totu sa libertadi de fueddai cumenti 'olit in calisisiat manera e in dònnia momentu. E comente agradessint e comente funt acostumaus. Su de duus poita ca est una lìngua bera e non fatisca. Una lìngua chi est fueddada a beru de genti bera in una o in unas cantas biddas beras, innoi ddas podeus atobiai, averiguai e iscumbatai. Mancai, ndi dd'eus a podi bogai is piessignus, ma sceti calincunu, chi dda faint parri cumenti tropu marcada e tropu istesiada de is atras fueddadas, cussus piessignus chi donant su sainete de unu logu tropu atremenau e cungiau. Ma su fundamentu e su fundòriu in dònnia modu depit essi cussu. Su profetu de custu iscèberu est cussu de donai una risposta a s'amministratzioni chi at bisòngiu, cumenti eus nau, de una variedadi de imperai cumenti lìngua comuni e un'amministratzioni chi alleghet in sardu est unu singiali bonu po is sardus e prus ancora si s'impitu de sa lìngua comuna non benit intesu cumenti chi sa Regioni bollat fai pratzebas partigianerie po s'una o po s'àtera banda de Sardinna. E in prus si bolit cumentzai, partendi pròpriu de innoi, de sa lìngua de mesania, a isperimentai s'aunimentu de s'iscritura e de s'impreu comuni puru fintzas in fora de sa lega amministrativa. Est partendi de innoi chi s'iat a podi provai a manigiai una lìngua comuna, cunsiderendidda che una mòvida, sceti che una mòvida, un'istèrrida. Partendi de innoi podeus aciuntai a sa lìngua comuna de sa mesania cosas e trastus chi bèngiant de dònnia àteru logu de Sardinna. Po concruiri, m'iat a praxi a nai chi pròpiu is chi sunt contra sa lìngua sarda o is chi mancai ndi tenint istima ma non credint meda in s'arrevèsciu suu, bogant a campu sa redèscia chi su sardu non tenit un'unidadi linguìstica a pitzu de su mudrùngiu suu e chi pròpiu po custu non potzat callai e non si potzat imponni che una lìngua bera e assentada, mentris chi funt pròpiu is istimadoris prus apentaus a su sardu e su chi ddu scint beni e ddu scrint meda beni, su is chi meda bortas arrefudant s'aunimentu de sa lìngua sarda e cussu e cussus chi mancu ndi bolint intendi de lìngua comuna. Est a custu chi bisòngiat pentzai beni innanti de sighiri. Bisòngiat pentzai chi is chi imperant su sardu de manera afatanti faint prus arrepellu a scioberai una lìngua comuna, mentris chi funt pagus afainaus e pistigingiosus in s'impitu de sa lìngua si ponint a arrexonai partendu dae su mògliu de is lìnguas mannas chi de diora ant tentu s'aunimentu suu. Aici nendi, bollu intendi e concruiri chi, postu totu custu, s'unificatzioni, s'aunimentu, bolit essi prus a prestu un'incrina, una punna, un'intentzioni, ma no depit essi ni un'òbligu ni un'apretu. E nendu custu, bos ringratziu. Mi piaghet puru pius a iscurtare che a faeddare. Ma intantu azis ischidu, no? De ite tratamus in custu abboju de istasero, de su cale devo narrer gratzie a Salvatorangelo Manca e a sos amigos de su Sotziu Lidoni e a Don Carboni chi nos at fatu intrare in domo sua, gentile comente semper. Azis intesu a Peppe Corongiu, azis intesu a Maurizio Virdis de cust'idea de si fàghere custa pregunta, poi chi sa limba sarda unificada, sa proposta chi pro iscurtziare si narat LSU, no est bistada agradèssida, nois amus cumpresu, an nadu, chi una limba falada dae dae chelu, dae non s'ischit da ue, o in carchi àtera manera si podet narrer finas bessida bessida dae sos profundos de s'inferru, non piaghet a niunu, ed est naturale chi non piagat, ca dognunu tenet in coro una limba, sa chi at imparadu dae sende minore, sa chi at faeddadu, sa chi faeddat in custa limba, massimamente in sas oras o de dolore mannu o de cuntentesa o de festa, si faeddat pius frecuente ca est sa limba 'e su coro. A bos los immaginades bois sos chi current s'Ardia faeddende in italianu tra issos o faeddende in unu sardu unificadu? Sos cadderis de s'Ardia faeddan in sedilesu comente est naturale. Chi siat. E tando su primu puntu de custa proposta de sa limba 'e mesania est chi dogni limbazu de sas biddas, b'est finas in su manifestu sa segunda parte, s'amparu de su limbazu de sas biddas. E deo subra 'e custu dia cherrer, pro torrare poi, narrer carchi cosa. Nois inoghe amus custu liberu de Titina Frau, Su Guilcieri, faeddos, fainas e ainas, chi est unu modu chi restat unu documentu chi faghet a bìdere comente si podet amparare su limbazu non solu de una 'idda, ma de una cussorza pius manna de una 'idda, comente podet esser su Guilcieri. Ma pro chi torren però a imparare custa limba e a la faeddare sos pitzinnos, si no non servit a nudda, est totu 'entu su chi arrejonamus nois in custas ocasiones o comente cumbinat a mie, comente est cumbinadu in totu custos annos in sos premios de poesia, inue intantu non sunt totu chi faeddan in sardu. E poi inue sos chi faeddan sa limba la faeddan in cussa ocasione, poi cando est torran a faeddare in italianu, tando non servit a nudda. Una limba chi est in pirigulu de mòrrere, però pro bona sorte nostra su sardu ja no est in pirigulu 'e mòrrere, oe comente est oe, fut pius in perigulu 'e morrere, comente ammentamus sempre cun professor Lilliu trint'annos innanti 'e oe, cando nois fumis ischedados dae sa politzia, cando 'enian sos carabineris a sos abbojos e faghian sas relatziones. A mie m'est sempre restada sa curiosidade de lègere ite podian iscriere tando. Calicunu 'e nois at connotu, an tentadu finas de che lu ponnere intro. Calicunu che l'an postu finas intro, l'an fatu assazare sa galera, oe no, oe totu cantos bos naran, eh sa limba, nde faeddan totu, a manca e a dresta. De identidade poi nde faeddan ainos e puddas puru. Calicunu matzone faeddat de identidade e de limba però non nde faeddat mai, sigomente chi unu a bois bos diat unu rellozu chi non funtzionat o una lampadina fulminada. Un'identidade chene limba, dimandamus nois a nois matessi ite identidade podet èssere si non tenet limba, est comente un'omine mudu un'identidade chene limba. Però a daghi tue los ispronas, lis pones fatu, los sighis, tando promintini, comente est capitadu como pagas dies, un'abboju mesu segretu chi non nd'at faeddadu niunu in sos giornales, de professor Lilliu chi at giamadu a domo sua su guvernadore de Seddori, E l'at nadu, Oh bellu meu, tue ses bennidu a domo mia innanti 'e sas eletziones, faeddende de limba, de identidade, de amparu de totu sas virtudes de Sardigna, as chèrfidu a ti fagher deo un'apellu pro chi sa zente esserat cumpresu chi deo fui in favore tou, binchidas sas eletziones, sa limba, pro narrer ti l'as ismentigada completamente. Custu l'at nadu professor Lilliu, est giustu chi sa zente l'iscat. Cuddu pro como at promintu, ma chie promintit no est sempre chi muntenet, e tando sos sotzios de sa limba sarda, sas consultas, Toni, de sas biddas, Diant dèvere èssere sèmpere a ojos abertos subra custu. No bi nd'at una solu de leze, l'at ammentadu Peppe Corongiu, bi nd'at duas, sa leze sarda, sa lege bintises, e sa lege italiana, sa cuatruchentos otantaduos, chi est finas pius forte comente amparu de sa limba sarda. Fatu custu, cioè tenzende sos ojos abertos subra 'e custu e sas mamas giovanas chi tenent pitzinnos minores. Si sigomente tenent peccados de iscontare dae trint'annos a cust'ala, chi an negadu a sos fizos unu dirittu, custu est de narrer, como sunt comintzende a si nd'abizare, e chi dognunu 'e nois tenet su dovere de istare atentu a custu, ca in sa limba e in s'amparu de totu su chi girat a inghiriu de sa limba est su tempus benidore nostru, ma massimamente de fizos e nebodes e pronebodes nostros, finas a cando nois amus a tènnere totu sas diferèntzias chi nos signalan in cunfrontu a totu sas àteras regiones, limba in primu logu, amus a èssere unu pòpulu, poi amus a èssere una chedda de teracos, una 'olta chi perdimus custu. Ma bois a bos l'immaginades a Sèdilo chena Àrdia? Ma ite diat esser Sèdilo chena Àrdia? Si si 'ois a custos inimigos de sa limba e de sas traditziones e de s'identidade los lassades fàghere, b'ant tentadu puru e tentan, dogn'annu sutzedit una minima cosa, deretu dughentos politziotos in pius, chi poi apo 'idu trint'annos chi la so 'idende s'Àrdia chi istrobban pius chi no azuare bona parte 'e sas bortas, no? S'iscuja nde cheret. Tando nois devimus èssere sos primos amparadores. In unu tempus comente custu, torro a nàrrere, inue b'at leges puru chi dan alenu a custa gherra. Benzende imbetzes a sa chistione de de una limba amministrativa iscrita, deo seguru seguru non nde so de custu eh. A mie mi paret, a narrer sa veridade, l'apo nadu finas in un'atera 'idda, non m'ammento inue. Poi in Bono? In Bono. Eh, in Bono forsis, si, at rejone Titina Frau. Deo creo chi in Regione b'apat, totu nde faeddan male de sos impiegados regionales, ma in s'assessoradu, Peppe l'ischit forsis pius de mie, b'apat cumpetentzias pro chi, pro narrer, Renato Nieddu iscriet una litera in sedilesu a s'assessora, b'at zente in sa Regione chi mancari non l'at a poder rispondere in sedilesu, però li rispondet in logudoresu e Renato cumprendet finas su campidanesu, ma in manera chi Renato e sos amministradores de Sedilo potant cumprender sa risposta. Però sigomente non si podet pretendere chi siat A mie mi paret chi, abbaidende a su chi calchi iscritore sardu at tentadu 'e fàghere, un'àtera possibilidade, comente dimanda, comente pregunta, e deo veridades reveladas in busciaca non nd'apo, su ch'an fatu iscriende in sardu pro s'ala 'e susu Cicitu Masala, pro s'ala 'e giosso Benvenuto Lobina, penso chi siat un'indicu chi totu cantos nois podimus sighire, nessi abbaidare, istudiare. Ite at fatu Cicitu Masala? Cicitu Masala at iscritu in logudoresu, no at iscritu in su limbazu de sa 'idda sua de Nughedu Santu Nigola, at chircadu de iscriere in unu logudoresu pius ampru, a bolu unu pagu pius pius altu, de livellu de istile finas pius distintu, tantu chi cando est andada a lu presentare in bidda sua l'at nadu, oh essi mi che Cicitu Masala chi custu est su limbazu de 'idda, no pro narrer. Però sa zente chi l'at potidu cumprendere Custu ch'at iscritu in unu logudoresu pius pius pagu municipale, depo narrer, pius generale, istada meda e pius de sa chi podiat esser si isse l'aiat iscritu in nughedesu. Ateretantu at fatu Benvenuto Lobina, siat in sas poesias, siat in su romanzu Bogando in Biddanoa, pro su campidanesu chi no l'at iscritu in su limbazu de Biddanoa. E tando ite impedit burocraticamente? Ite impedit chi in bessida dae sa Regione si potat fàghere custa, si potat isperrare sa chistione? Sa, sas rispostas in bessida dae sa Regione podent èssere in una o in s'àtera, a segundu chie iscriet, de sas variantes primalzas de sa limba sarda. Si custu no l'impedit sa burocratzia, deo poto finas arrivire a crèere chi custa potat èssere Una cosa chi si podat chi si podet pònnere in pràtica. Duos momentos, pro ite naro custu? Naro custu ca finas sa limba 'e mesania, giustu totu su ch'an nadu siat Peppe siat Maurizio, est una limba chi nde torrat a pizu su su pensamentu e su sentimentu de de sa limba de Eleonora d'Arborea, de sa Carta de Logu, e de sa limba chi est faeddada oe dae ite ti poto nai, dae Busachi a Samugheo, a Atzara finas a s'Ozastra, comente at nadu sos amigos mios. Però est semper una cosa chi non sonat, a parrer meu, e mi poto finas faddire, non sonat a a ojos e a orijas de chie poi la retzit in intrada de unu sìndigu, ponimus de su sìndigu de de Putumajore, dai, chi est sa bidda chi faghet ispètzia 'e Ardia. Sonat pius a su sìndigu de Putumajore si retzit una risposta in logudoresu, comente sonat pius a su sìndigu de Baràtili, Santu Pedru, si retzit una risposta in campidanesu, invece de una limba chi at unu pagu de de logudoresu e unu pagu de campidanesu chi faghet chi tenet tzertas formas verbales chi sun unu pagu tostas finas a intendere e sa proa est, l'at appena appena nadu Peppe Corongiu, chi in medas limbas, in medas biddas de sa limba 'e mesania sa zente chi iscriet iscriet in logudoresu. Ma finas in Sèdilo Sos chi iscrien poesia, comintzende dae sos presentes inoghe istasero, l'iscrien, no l'iscrien in sedilesu, l'iscrien in logudoresu. Ma sigomente nois devimus iscriere in prosa puru, tando cale podet essere sa sa essida, sa caminera in sa cale s'agatet totu bene chene niunu s'intendat espropriadu de sa limba sua comente est sutzessu cun sa limba 'e mesania. Custu est su chi deo penso chi bos apo nadu in peraulas poberas, ma torro a ammentare pro su chi pro su chi podet bisonzare chi nois amus a poder fagher totu, agatare una, duas, duas maneras pro unificare sa limba bessidas dae sa Regione, ma semus sempre dende ossìgenu a unu malàidu. Si imbetzes torramus in sas domos, prima ancora in sas iscolas, a faeddare sa limba a sos pitzinnos, chie podet lu proet, l'isperimentet, comente l'est giai isperimentende calicunu e at a bìdere chi cue est s'erva frisca chi torrat a brotare naturale cando falat s'abba e su sole. Gràtzias. Penso chi tocat de aperrer a sos interventos de chie at iscurtadu, chie tenet carchi, chie tenet gana de narrer su parrer suo chi amus intesu. Tando, io penso chi sa limba sarda lu devimus meda, namus, a sa pagu cultura chi ant tentu sos genitores nostros, deo faeddo de cultura iscolastica, ca perlomeno nonnos nostros, babbos nostros nos ant imparadu a faeddare sardu. potzo narrer chi apo passau trintun'annu in Torino, cando seo arribau totu faeddian su piemontesu, non cumprendia una virgola, però poi cando mi che seo torrau, sos annos prima, faeddian totu s'italianu. Deo penso chi comente an nau issos, si dividimus custa, namos, E tando naro, cando mi che seo torrau faeddian totu s'italianu. Si nois oe, comente an fatu custu dibattitu, sa limba sarda dda dividimus, faeddamus, cioè unimus su campidanesu, cioè faimus una limba sarda unica, tando custa segundu mei podet benni iscontare e tando lassamus sa, faeddamus comente nos imparau sos genitores nostros. Grazie. Sa sustàntzia chi nd'apo tiradu prus fatzilmente de custos interventos est istada sa conclusione de professor Virdis chi narat nessuna impositzione nde podet benner pro creare una limba noa, de mesania e de crisi e s'àtera, s'ùrtimu relatore chi at nau ca s'abba brotat de sa funtana biva, de sa vera biva. Su sardu dd'amus lassau morrer nosu, non betemus neghe a sos politicos e a nessunu. Zeo chi seo eo babbu de tres fizos, cun issos apo faeddadu semper italianu. Ma jeo, chi como poi seo unu professore de iscola media zibullau, porca miseria, apo tentu comente professores certas sennoricas, professoressas, chi mi naraiant ca fut birgunza a faeddare in sardu. Seo faeddande de sos annos, sa fine sos annos chimbanta e primu de sessanta. In cue est mortu su sardu. Quindi non betemus neghe a sos politicos, sa leze, certu, certu, faghet a pretzisa, ma sa limba naschet de sé, benit prima de sa leze. Sa leze poi dda podes iscrier in cale si siat limba, ma benit a coa. Quindi semus nois ancora responsabiles comente babbos de familia chi no amus insistidu a faeddare su sardu a fizos nostros. Semus responsabiles de custa morte, o babbu est. Oe si, ogna tantu tenimus bisonzu addirittura de unu continentale chi si fetzat cumprendere ite semus, ite faeddamus e comente faeddamus. Zai in s'Otoghentos unu linguista, non mi dda sento de mi inventai in sardu limbista, no esistit, Grazie a Dio Isaia Ascoli ddi aiat tentu su beru. Iat segnau s'isoglossa narant sos professores inoghe, de sèriu, ca sa mugere Busachi Sèriu at paura de poi segnare unu latinu, Bonarcadu fintzas chi bi sestau Montiferru. Cussa est sa zona bastarda ddi naraiat, semus burdos linguisticamente, ma non depimus tenner bregunza, sa beridade est cussa, semus unu pagu de Cabesusu e unu pagu de Campidanu. E cussu est cussu chi depimus foeddare. Poi si cherimus invertare custa limba lsu de istituire comente sardu amministrativu legale custu e s'aturu, ben venga. Est giustu chi zente comente nosatrus si sighit a ocupare de cussa cosa, però est sempre una cosa artificiale. Su male chi faimus est chi non sighimus a foeddare e a praticare. Cheria azunghere infatu unu vocabulu in prus, unu verbu in prus, su chi at nau su presidente de nou prima, de dd'impreare, est unu sinonimu, belle che sinonimu, de impitare, beru est, a dd'impreare so. Nos però non namus impitare. Impreare puru si narat. Impreare che narat unu e s'aturu, impitare, ma funt belli sinonimus, però diaici est. Comunque, io voglio nare una cosa, non ci si, si può Comente su chi Ah, ho capito, no, prego, prego, prego. Dai s'esempiu bene eo gai in cara. No, non b'at problema, è a Parinnoe, a No, a Salvatore no. La legge sulla sulla tutela della lingua sarda prevede l'istituzione del bilinguismo in Sardegna. In Sardegna però abbiamo un plurilinguismo che io ritengo sia una ricchezza culturale che non va combattuta in virtù di una standardizzazione linguistica, ma vada salvaguardata, curata e difesa. Sarebbe opportuno, perciò, favorire una politica linguistica che rispetti tutte le varietà e con esse i bisogni di coloro che di tali varietà si servono per comunicare. E questo mi pare sia l'obiettivo de sa limba de mesania. La legge 26 prevede anche che la scuola si occupi di lingua sarda, della varietà parlata localmente, senza alcuna unificazione, tutelando in tal modo tutte le varietà. Difficile, a mio avviso, è individuare il sardo ufficiale, da introdurre nell'insegnamento e usare nei pubblici uffici. Sarebbe come creare una nuova lingua, una varietà di sardo da imporre alla scuola e alle istituzioni e da insegnare a tutti i sardi. Sarebbe difficile nella scuola per i bambini capire che il sardo da imparare è diverso da quello che parlano, perché è un'altra cosa. Quello che parlano è quello che parlano quotidianamente in famiglia, che è stato loro insegnato, la loro lingua materna. Se noi creiamo una lingua unificata, è una lingua diversa e il bambino dunque eh, si ritrova a scrivere e a parlare nella scuola una lingua diversa da quella che ha sempre parlato. Questa è la difficoltà. Un'altra difficoltà sulla quale ci siamo soffermati poco, io ho assistito ad alcuni, ad alcuni convegni appunto sulla lingua sarda e ho notato che abbiamo trascurato, o hanno trascurato i relatori, molto la difficoltà della scrittura. Non è tanto il parlare sardo che è difficile in qualsiasi varietà, quanto è la scrittura. Il sardo, la lingua sarda, la scrittura spontanea di colui che parla quando appunto decide di scrivere, evidenzia l'emissione, un'emissione di voce unitaria. E infatti eh, io ho anche esperienza di scuola e ho fatto sempre sardo con i miei bambini, mm, non era raro trovare, scrivere per scritto per esempio si scarpe Mario, scarpe, perché lui dice si scarpe Mario, sa domo 'e giagia, in carrela 'e susu, quindi in carrele, anziché in carrela de susu. Quindi questa è una difficoltà notevole che eh, io presumo che sia difficile far superare a, a chi approda la scrittura per la prima volta sui banchi di scuola. È difficile sicuramente. Ci siamo soffermati appunto poco su questo, così come è difficile la punteggiatura. La punteggiatura che scrive in sardo la usa o seguendo le regole della lingua italiana o non la usa per niente o usa il punto fermo quando pensa che la frase sia finita. Quindi su questi argomenti vorremmo delle, delle ampie delucidazioni da parte di voi esperti. Grazie. Ma insomma, non sempre meda a fare intervento, insomma. Però, no, eh, riferirmi a su chi at nau su signore chi est in cue, insomma, no? Saluti, Giovanni. Giovanni. Cioè io non se ne accorto di su chi as nau, in su sensu ca deo non pentzo chi chi sas limbas, chi su su sardu chi faeddamus inoghe, chi siat s'ellu, chi siat Sorradile o chi siat in totu custa istriscia de mesania, namus, siat su sardu burdu chi at pigau unu pagu de unu unu pagu de s'aturu. Segundu me est unu giuditziu tropu afretadu de narrer, poite cando tue pigas su logudoresu puru est unu est unu contu, cando pigas su campidanesu puru est un'ateru contu, paret chi nois amus pigadu de unu e de s'ateru. Si, ma probabilmente custu pigadu de s'unu e de s'ateru no est ca est istada una cosa fata cun arte, est istada una cosa chi est tenet motivatzione de carattere istoricu, de carattere, poite nois semus in custa zona e quindi Po certos motivos, iscusa iscusa lassami concludere ca m'est difitzile a mi esprimere totu in sardu, ca abitualmente faeddo in italianu. Zeo non seo de acordu, cioè io seo orgogliosu de su sardu nostru e zeo cando faeddo cun sos orgolesos, chi faeddo cun sos de. De ue si siat chi siat, chirco de faeddare e faeddo cun su sardu nostru, poi podet esser chi a bortas, sigomente seo metade e metade, de Sedilo e de Sorradile, podet esser chi cando seo in Sorradile mi naran ca faeddo in sedilesu, cando seo inoghe mi naran ca carchi faeddu mi ch'essit in sorradilesu, si lu naran puru, no est ca non mi lu naran. Però seo orgogliosu e pentzo chi chi siat tropu afretau de narrer ca su sardu de mesania est su sardu burdu, ca sos sardos puros sun solu cuddos, no, est una est unu sardu cante sos ateros duos segundu mei su nostru. Custu est su chi cherio sottolineare jeo, ecco, non so de acordu cun su cun su verbu chi as nadu tue, mi dispieghet. Ma si io ti E poi cheria narrer pregunta, cheria narrer custu narrer seo orgogliosu, Poi cheria narrer cheria narrer puru un'atera cosa, sigomente l'apo intesu in sos in sos discorsos chi an fatu prima, Cioè, calicunu at nau, no m'ammento chie como, at nau ca su su giudicau de Arborea fut un'istadu cuscinetto, ma in realtade fortzis originariamente fut un'istadu cuscinetto, però poi s'istoria at mostrau ca est istau cussu chi veramente po primu at at chircau veramente de fai una natzione sarda, no ch'est custu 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 disegnu politicu no no est no est arribbau in portu po medas motivos, ovviamente sa su giudicau de Arborea non podiat non podiat non podiat non teniat abbastanza fortzas po po cumbatti sa corona de Aragona cun sa corona de de cun s'atera insomma de non m'ammento su nomene como insomma però intantu In custu sensu, a mimi mi paret, ecco, e po torrare a su chi naraio prima de su sardu de mesania, si, su sardu de chi an usau Eleonora d'Arborea, ma non fut su sardu bastardu, su sardu chi, comente chi cuddos sian prus originales de nois, no, cussu est su sardu de su Campidanu chi eo rispetto e tenzo pentzo tenzat una valentzia cante su logudoresu e cante su nostru, però altrettantu dirittu atterettantu dirittu tenimus nois de su centru Sardigna, de custa de custas de custa zona de mesania, namus, insomma. Poi est beru puru un'atera cosa, chi tzertu cando unu o chi iscriat poesias, cando si cantat zai, cando si improvisat est diversu, tando ch'essit prus su sardu chi faeddamus nois. Cando si iscriet, tando est beru ca Ca tenimus prus, comente at sotolineadu sempre calicunu inoghe, a nos esprimere cun su logudoresu, ma fintzas po un'ateru motivu, ca sa cultura maggiore, cioè sos poetas prus mannos, funt de cue, ca si unu pigat sas poesias prus bellas, prus famosas sa de de su sardu, sunt de de zente chi at iscritu in logudoresu, ca podet discutere. Ancora nois non non tenimus unu personaggiu chi siat de su calibru de de Gavinu Conte, po citare sos improvisadores, o o chi potzo narrer, po de Padre Luca o de Murenu, insomma, però cussu fun zai Logudoro. Comunque comunque Non si sente. Cheria narrer una cosa semplice semplice. Cando ch'apo torrau sos liberos de sa biblioteca inoghe cun issuba, chi dd'ia leadu a domo de Pride Marras, Giancarlo mi ch'at batiu totu paperis iscritos in sardu chi eo no ischia mancu chi esistiant. Sunt nessi una chimbantina, si non prus, de preigas, totu iscritu in sardu de su millesettighentos, millesettighentoschimbanta, millesettighentosessanta, preigas fatas in diversas biddas, inoghe in Bidumajore, in Sedilo, in Macumere, in Busachi e fintzas mentres in Casteddu. E funt totu cantas de custu preideru sedilesu chi si nariat Juan Battista Espada de Conte. Fortzis calicunu su nome dd'ischit, ca poita est puru iscritu in cussa cresiedda de sas animas in sa lapide de Foras. Quindi bos cheria narrer ca esistin custos, naturalmente funt paperis unu pagu totu marangiados, tenint bisonzu de restauru, e restauru abbastanza importante. E iscritu l'an totu in sardu, deo nd'apo fatu unu pagu 'e fotocopias de tres o batter, bois chi ddas cheret lezere, ddas podet lezere tranquillamente. Iscritu in su sardu si perdiat tando. Bos nde potzo lezere carchi cosa, inoghe. Sermon de Juan Battista in idioma, en idioma sardo. Comintzat cun una frase in latinu, Quis putas puer iste erit de Vangelu Santu Luca. E poi si comintzat, Calla ignorante juanismu calla, cun sa ignorantzia tua chi si ammiradu difficultas chi siat cussu divinu infante. Quis putas puer iste erit Ammirados responden sos santos padres, chi est Santu Juanne Battista. Eccetera eccetera. No isco apo ddu lèzere totu poite bi cheret puru tanta passièntzia a chi cumprendet bene s'iscritura puru. Non nd'isco dd'apo lèzidu totu pretzisu comente dd'at iscritu a cussu tempus su chi cheriat narrer. Ecco, bos cheria narrer solu custu, cioè inoghe in Sedilo ch'at custos iscritos in sardu de custu preideru de cussu tempus, non nd'isco si est una cosa interessante, deo penso chi est. E oltre a at iscritu in sardu, b'at puru ateras cosas chi custu preideru at iscritu in latinu, de teologia morale, de teologia dogmatica, eccetera, totu semper in pabiru iscritu a manu sua. Allora, custu cantu fut nande custos relatores, mentre fun faeddande, zeo che so torradu in dasegus a su tempus chi fui in su seminariu de Ossi. Una prima cosa bos naro, cando so intradu in seminariu 'e Ossi fut proibidu a faeddare in italianu, in sardu. Si tue faeddias in sardu depias pagare una punizione. Non podias giogare o a biliardinu o a ping pong, e nemmancu a a palla avvelenada. E depias bistare mudu e calicunu 'orta ti che mandian puru in cappella a pregare. Si faeddias in sardu. Sicchè zeo su primu annu mi che so ismentigadu totu su sardu, mi che so torradu a domo, no ischia faeddare mancu prus su sardu, pro torrare pro torrare a chie est poi andadu inoghe chi semus nois etotu chi amus cantzelladu sa limba sarda. Su chi poi m'est ammentadu mentre fui faeddande est chi cando apo comintzadu a istudiare sa limba greca apo iscobertu chi b'aiat tres variantes de sa limba greca, s'ionicu, su doricu e su classicu o ateniese comente Attico. Attico. In s'iscola s'impariat prus su classicu, s'atticu, ma però puru s'impariat a ischire lezere sas ateras tres variantes. Si sos grecos teniant tres variantes de sa limba issoro, zeo non cumprendo comente mai nois in Sardigna non podimus tennere su propriu tres variantes, o bator o chimbe sas chi fuant, e sempre naturalmente siat limba sarda. Pois, totu cantu sos chi vivimus inoghe in mesu a custa mesania comente azis nadu, cumprendimus siat su logudoro, siat su campidanesu, prus difitzile magari est su tataresu e su tepiesu, ma su restu de totu sa Sardigna, si unu andat a Campidanu magari finas a Casteddu, cumprendet su chi si narat. Certu, tocat de chircare de iscurtare cun atentzione e cun passientzia. Poi non nd'isco est chi deo, essende aende istudiadu in seminariu in su seminariu de Cuglieri ue b'aiat preideros seminaristas de onzi parte 'e Sardigna, apo imparadu puru a faeddare unu pagu in campidanesu e unu pagu sos ateros limbazos puru. Sa, cioè su cuntatu, s'istare a cuntatu cun sos ateros, s'imparat facilmente sa limba chi, su limbazu, sa variante de su sardu chi si faeddat in totu sa Sardigna. Eo apo finidu. Presentadi chi at istranzos puru chi non nd'ischint su sìndigu, si no poi ti nd'est pitzinnu. Seo Renato Nieddu ultimamente sindigu sindigu de Sedilo. No, eo cheria dare carchi contributu o o mi torrare a collegare a su chi at nadu una 'orta in un'atera occasione su polivalente sempre in in una serie de manifestatziones sempre de sa sociedade archeologica, chi fut benniu a bidda Diego Corraine, si non sbaglio, dal momento chi fut presidente sa. Pietro Caria, Pietro Caria presidente. E deo su personalmente su chi pentziaia aia fatu custa osservatzione, fui partiu de custu concetu e de cussu concetu sigo a andare a denanti e a fagher totu sos ragionamentos chi chi podent derivare po arribbare a su a pentzare si fagher limba sarda unificada o si no o si non de fagher o comente o comente fagher. Fui partiu de custu concetu chi pentzo chi siat ancora fondamentale. Est su fatu chi ogna 'idda de Sardinna tenet cuddas caraterìsticas particolares chi devent èssere unu valore ispecìficu de chi devet èssere sighiu a èssere sighiu a mantènnere. Ca sa sa diffidenza mia fut custa, naria, no est possìbile chi chi comente s'est pèrdiu su sardu si arribet a faeddare una limba ùnica o comente podent èssere tres bator limbas divisas segundu sas regiones fintzas istòricas o geogràficas de sa Sardigna, a a cui ognunu insomma si si potzat adeguare. E deo seo cunvintu, penso de arreare in cussa in cussa opinione, chi propriu ogna 'idda devat mantènnere su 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 chi sa limba chi at sempre faeddadu, su dialetu no muti At sempre faeddadu, ma fintzas cun una resone quasi naturale fisiologica, cioè comente su sa limba si est si fut gradualmente perdinde a comintzare dae sa dae sas comunidades comente ispecificas diferentes unas dae s'atera, cun cussu matessi processu, pro narrer, segundu me si devet torrare a a a bintrare in cussu mecanismu de de si riappropriare de sa limba sarda. A partire de chi nariat Paolo Pillonca, o chi narat meda, insomma, comintzamus a ddu torrare a faeddare dae sa famiglia e poi gradualmente dae sa famiglia si pigat ca custu de partire dae sa famiglia dal basso est su su chi faghet pigare cussèntzia a s'importàntzia de sa limba. Quindi una cosa propriu meccanica naturale. Comintzamus dae sas familias, poi gradualmente, ca pentzo chi totu sos meccanismos s'isvilupant gradualmente puru, s'at a arribbare a comintzare a faeddare, pro narrer, in s'iscola locale, in su municipiu locale e in sa e in sa cresia s'at a torrare a faeddare su sardu chi fut naturale su de sa 'idda chi ti apparteniat. Solu, segundu me, solu dopo custu processu graduale s'at a arribbare a poder pentzare, ca io propriu dubito, so diffidente chi si resurtet in custas conditziones de como a pentzare a una limba sarda unificada. Pentzo chi non si chi non s'at a resurtare, custa est una un'idea mia, magari m'apo isbagliadu, ma non lu creo. Pentzo solu chi si potzat realizare gasi gradualmente. De manera chi chi pois fintzas in Regione, ca pois su problema est cussu chi sa Regione comente comente amministratzione si presentet cun una limba sua. Sa Regione b'at a arribbare solu a partimentu dopo chi est comintzadu cuddu processu dalla base, dal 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 territoriu. Custu pentzo chi siat sa cosa prus naturale, prus logica finas possibile. Ca poi sos esempios los tenimus ogni die in davanti. Una borta mi capitat, ma su primu a mimmi puru, de faeddare, non so, si tzapo unu sindigu de cussu de Orani resurtat a faeddare in sardu, mi capitat cun cussu de de Campidanu de de Villa de Villamar non non resurtat a faeddare in sardu. Mi enit istintivu de de faeddare. Per esempiu, ultimamente fumis in Torino cun su Salone del Gusto e bi fut su presidiu del de su pecorinu sardu de Orgosolo e faeddiamus e faeddiamus in sardu, ma paritzos eh, faeddiamus in sardu. Lo Zafferano di San Gavino Monreale e faeddiamus in italianu. Fut una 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 cosa naturale, fisiologica, po cussu so nande chi Ci devet esser comunque sempre sighidu custu meccanismu fisiologicu. E quindi deo lu penso chi amus a resurtare a arribbare a una limba unificada probabilmente cando cando eo puru apo a resurtare a faeddare cun cuddu de Gavino in sardu. Probabilmente penso chi siat gasi. Grazie. Molto pagu pagu. Prego, a qualche metro E anche soprattutto fare l'intervento in italiano perché io sono una del, sono l'esempio della nuova generazione di, eh, di ragazzi che non riescono a parlare il sardo, pur amando molto questa lingua e forse anche di più di chi normalmente la parla. parla perché c'è una sorta di invidia nei confronti di chi riesce a esprimersi in maniera naturale in sardo, però vorrei fare due osservazioni. Innanzitutto mi sembra che ormai quella di parlare in sardo in maniera corretta sia una prerogativa di pochi. Io vedo le persone a me più vicine, i miei genitori, insomma i miei parenti che sì, si esprimono in sardo ma con molta difficoltà, cioè mischiando in continuazione vocaboli italiani al sardo. E che quindi è sempre più difficile anche per i bambini a cui viene insegnato il sardo come lingua imparare il sardo vero, è sempre più una lingua ibrida. E poi mi chiedevo come, a proposito dei documenti che la regione dovrebbe in qualche modo produrre in sardo, come sia possibile, visto che ancora di più la padronanza del sardo scritto è veramente una, diciamo, esclusiva di poche persone, sia perché normalmente neanche chi parla in sardo è abituato a leggere letteratura sarda, quindi non c'è neanche questo, insomma, mezzo di apprendimento, ma poi perché il sardo non è stata, non è una lingua, è una lingua orale, o comunque insomma, la letteratura sarda è poco diffusa, comunque poco letta, e quindi non mi sembra che sia poi così facile. Io cherzo cumpletare su chi at nau su vicariu nostru, su rettore Carboni, a riguardu de custu, chi at fatu cussas pregas. Tonino. Custu po narrer chi s'assotziatzioni Nois dae su millenoighentos e unu fut forrogande custas paperis. In dogna modu si narat aici Zacu Zuncheddu e Spada Devona e fut unu poeta ca at cumpostu sos gosos de la Virgen de la Piedad compuestos por Jaime Zonquero Espada Devona. In spagnolu? In spagnolu, no, no, sono in sardu, spagnoleggiato. Solo il titolo. Sì, sono, no, cioè, abbiamo In spagnolo è solo l'intestazione. Sì, abbiamo pubblicato anche totu sos gosos de custu. E poi su ch'at fraigadu sa cresia de sas animas e ch'at cumpostu sas animas de su Prugadoriu ca da su campusantu fut in Cada musicu campione. Deo seu andadu, nonostante s'edade chi tenzo, no est chi setzu meda, però, onnia sero a iscola de musica. Non bos at a parrer bene. Est a inoghe, a chentu metros in sos lumos de Gaùra. Est in sos betzeddos, bi nd'at tres o battor chi tenent quasi norantachimb'annos. Beh, deo mi iscurto cussos faghende su sardu. Atra che iscola, cussa est s'iscola. Ca si andat a s'iscola de seguru non mi nd'imparat, però iscurto cuddos. A s'iscola teniant comente mastru. Invece cuddos faghent de mastru a mimi. Tenzo sa pretesa chi carchi 'orta l'ischia. Poi pro quanto riguarda custa limba unificada, sa 'orta fui in Arborea, funi po s'iscuta 'e totus, ma non solu campidanesos e logudoresos. Bi funt sos algheresos, sos sassaresos, sos maurreddinos, Costego no era, Costera, eh va bene, Paolo unu oratore, po nois andiat bene, non in totu, ma andiat bene fintzas cussa, ca Sedilo spetat prus su logudoresu che su campidanesu. Poi non solu cussos, fintzas cuddos de sos maurreddinos teniant resone, ma chi est chi non cheret faeddare sa limba sua? Est cussu. Si a nois sedilesos nos naran, no, tue depes faeddare un'atera limba, ma che los bogamos de ogu. Est craru. Como custa limba de mesania no isco comente s'at a cumportare, però narzo cussu. Chi po nois devet andare bene cussu. No cherzo difendere chie dd'at proposta, po caridade, però semus in custa istrada. Atera cosa. pizzocco chi non hanno lost de vista niente. Cioè, cando unu problema fondamentale in Sardigna è che sa maggior parte de sos giovanos, segundu mei, non chistionant prus su sardu comente lu chistionamus, per esempio, sos de s'edade mia, chi sun appena appena prus mannos, chi sun appena appena prus duos, tres, bator chimb'annos esempiu, cioè prus giovanos. Custa est una cosa grave, però poite est una cosa grave? Poite non bi semus imparande su sardu a sos a sos pitzocos, a sos fizos, a sos a sos studentes eccetera. Ca dat una non dat s'ispiegatzione sufficiente po narrer ite cheret narrer a chistionare in sardu. Chistionare in sardu est riprendere sos valores culturales chi sa Sardigna at sempre tentu e chi tenet e chi non podent andare ismentigados solu ca tenimus sa televisione chi nos bombardat in continuatzione de notitzias tutti tutti de totu sos de totu sos tipos. Cioè est una est una cosa chi sia chi nois sardos tenimus una cultura e quindi chistionare in sardu est unu status E a mimmi mi paret chi sos pitzinnos, sos pitzocos non chistionant in sardu ca non s'intendent identificados cun custu status, poite ca comente sardos semus meda intelligentes, ma a gamba, semus come mi mi includo eo puru. E no no est una no est non cherzo fagher una critica indiretta eccetera. Però su problema principale est ca teninde nois sardos custas risorsas, namus, culturales eccetera riconnotas a pius diversos diversa zente, bie su chi at iscritu su vocabolariu sardu italianu, su Max Leopold Wacob de Berlino, eccetera eccetera. Cioè cherzo narrer, lu cherimus cumprendere si o no, lu cherimus accettare si o no, ca semus sardos a beru e quindi cherimus fagher cunfermare s'identidade o cherimus fagher finta sempre ca semus sardos eja però si s'italianu narat ca tue non ses sardu io non seo sardu. Cioè mi paret chi ch'est custa timoria da parte de sos de sos pitzocos de de in unu certu modu de no accettare custu custu status ca su Su modu in cui nois etotu sardos presentamus sos sos valores culturales sardos a sos pitzocos non sunt adeguatamente presentados in sa maniera chi magari podent esser presentados. Quindi fagher rilievu a sas a sas cosas importantes de sa cultura sarda e non solu a fagher bider su chistionare in sardu comente una cosa arretrada, una cosa chi praticamente o no est non est più al passo coi tempi, comente si narat in italianu. Quindi pentzo chi siat una cosa importante Chi totus cantu nois sardos pighemus custu, cioè, custu comente argumentu fondamentale, comente lu narat prima Paolo Pillonca, si no cumpresu male, chi tocat a zare a sas generatziones futuras custos valores. No est solu fai sa ricorrenza de narrer, ah nois si semus sardos, nos devimus ammentare ogni tantu cando chistionamus. Cioè si cherimus andare adanti cun sos valores ideales chi sa cultura sarda nos at dadu, chi sos nonnos nostros nos ant dadu, segundu me su metodu menzus est custu de De valorizare prus paris totu custu insieme de cosas. Posso posso faeddare de inoghe? Posso faeddare de inoghe, no? Deo cheria narrer una pariga 'e cosas. Ando meda bortas, seo andada meda bortas in custos trint'annos chi seo torrada a bidda mia innui e chi aia immentigau su sardu, a custos atopos de de limba sarda. E si faeddiat si faeddiat de sa limba sarda sempre in italianu. Cherzo bìdere una cosa bella in tantas cosas feas chi si sunt nadas in subra sa limba sarda, chi finamentas si faeddat de sa limba sarda in sardu. Ed est unu progressu. Jeo m'ammento vint'annos faghet Paolo Pillonca mi paret chi apet muntovadu Tzitzitu Masala in Bilartzi, an faeddadu sa limba sarda totus in italianu, issu cumpresu. M'ammento un'atopu in su Polivalente in Bi fut moderatore Carrucciu. Che ponet assessores de sa cultura de sa regione e an faeddadu totu in italianu de sa limba sarda, eo apo faeddadu in sardu e Carrucciu m'at fatu sos cumplimentos chi nch'aiat mai cumpresu, nch'aiat mai cumpresu. E benimus a su sardu. In Sedilo su sardu si faeddat, unu pagu ammischiadu a s'italianu, Su sìndigu cumpresu ca at faeddadu sempre s'italianu in domo sua e at nau a sos pitzinnos tocat de los faeddare in sardu po imparare su sardu però semus sempre cussos chi, comente at nau Giuvanni Mura, fatzo una breve parentesi, custa est s'iscola nostra e ca b'istat una rimpatriata, s'iscola media, Nois amus insegnadu inoghe sos annos setanta, cando semus istados chi nd'aiat meda, chi su bennu de Arboria de àteras biddas, una breve parentesi. Amus sempre preigadu ca si deviat torrare a faeddare su sardu e semus istados sos primos a faeddare fizos nostros in italianu. In Sedilo ant torradu a comintzare a faeddare su sardu, su babbu, sos babbos e sa mama e sunt meda. Zeo bivo in Abbasanta, in Abbasanta est su chi si narat una città di porto, bi nd'at de ogni parte 'e logu e cun cussa còntziga sos babbos e sas mamas faeddan a sos fizos cun còntziga, s'italianu Ca bi nd'at de Campidanu e tando si su babbu est campidanesu e sa mama est tataresa e chie ddus cumprendet tando segan in curtzu e faeddan s'italianu. Sa est s'iscola, quindi sa familia prima 'e totus, s'iscola e poi 'enzo a sa limba de mesania, s'iscola cantos sunt sos mastros chi faeddan sardu? Deghe annos faghet, fortzis bindighi, como non mi nd'ammento, doighi fortzis, unu provveditore de sos menzus, o su menzus de Oristanis chi est benniu, innanti ancora de sa leze de su norantasette, fortzis a pustis sa leze de s'Unione Europea, At fatu a mutiu una pariga de mastros de ogna ordine e gradu a su a Oristanis chi at faghere po insegnare o imparare su sardu, insinzare no est dificile, namus imparare, po imparare su sardu in iscola. Chie artziat sa manu chie ischiat imparare su sardu, manca bi faghet aposta funt solu duas, totas duas sedilesas, una in Arborea e fut Maria Anselma Mele e zeo. Totu sos ateros non funt in conditzione de imparare su sardu in sas iscolas, tando in sas iscolas no, in sas familias o ca Tenes chi faeddare unu pagu sa mama, poverillos, no lu faeddat. Sas lezas ite faghen? Zeo cheria cheria ischire comente si podet fagher. Zeo una cosa dda faia dae chi ddi fui, faia meda teatru. Sos pitzinnos s'ispelleghian, ddu faia sempre in sardu, puru ambientau in òpecas istòricas de s'Otighentos, de su Setighentos, de su Noighentos, sempre in sardu. Abbasantesos an imparau su sardu. Medas de pagu, una collega de su liceo scientifico chi apo tentu sos fizos, m'at nau, de cando apo fatu teatru fizu meu est sempre faeddende in sardu, issa mastra de su liceo scientifico de inglese, su babbu, su pobiddu segretariu comunale, sos fizos faeddende in sardu, in domo no an mai faeddadu su sardu, de cando amus fatu su teatru in iscola, anche troppo lo sta parlando adesso il sardo, ma chi ista, quindi forsis si mi at telefonau e cheriat su vocabolariu, tando mi nd'apo leadu custu vocabolariu, custu vocabolariu est bistadu fatu sul campo, e poite io ddos abuchio sempre custos poetas, ma possibile chi siat gasi feu Su limbazu nostru chi poniat sempre de poetare in logudoresu, ma possibile chi non nc'agiat unu poeta in totu su Guilcieri, de totu sos chi apo preguntau chi chi epet iscritu una una poesia, namus una poesia in bilartzinesu. in abbasantesu, in sedhinesu, no, totus in logudoresu, ma poita? E in paulesu, poita no iscrien sas poesias in paulesu? No, totus in logudoresu. E tando comente faghent sos pitzinnos a lèzere una poesia e a imparare su sardu de sa 'idda sua? E est beru custu. Ti l'apo nau a tibi puru. No no, iscritu in logudoresu, b'at musica, b'at Nadale, custu sona. Eh, no est beru, e comente no est beru, Scusa poco poco, se io concorso per poesia mi trovo il presidente della giuria con andare dall'italiano. A cassau certas poesias ca no bi fut su sardu arcaicu. E bai, E anche questo è molto bello, che partecipano le ragazze. Non vi sembra bello anche questo? E ma non chistionare Ma non chistionare Che non possono imparare nessuno. Però si interessano. Beh, meno male, si interessano. Sento parlare del sardo dei giovani che non parlano più il sardo, comunque lo parlano male, eh, perché comunque è stato italianizzato in qualche modo, i genitori che non lo parlano quotidianamente. Io volevo uh, portare la mia esperienza uh, dagli studi delle scuole superiori a Oristano all'Università a Nuoro. Ho notato una differenza enorme. Eh, proprio a Oristano il sardo viene parlato molto poco. Eh, tutti i miei compagni parlavano italiano, era rarissimo sentire parlare sardo. Da quando sono a Nuoro mi sento, non dico un extraterrestre, però tutti parlano sardo, tutti parlano sardo, capiscono perfettamente il sardo, anzi parlano male l'italiano, proprio l'italiano proprio da italiano, l'italiano tradotto proprio dal sardo. Sono tutti i miei colleghi che parlano in sardo con i genitori, che parlano in sardo fra di loro, uh, dai bambini piccoli che posso incontrare per la strada a Nuoro, alle persone più anziane, ancora vedo le persone negli autobus urbani vestite quasi in costume sardo, tutti i ragazzi alla fermata dell'autobus che giocano alla morra, per dire, eh, che cantano a tenore per strada, anche in facoltà, è proprio un ambiente molto diverso. Tutti parlano il sardo e ancora è molto sentito, no? che proprio nel Nuorese è un ambiente completamente diverso. Dego quindi dego io mi piace intendere, ego so Antonello Carai, so su presidente de su Sotziu Limba Sarda, ingoi Peppe est su direttore. Ringraziamos su Sotziu Loi chi at organizadu custu atobiu. Nde semus faghende medas in giru pro sa Sardigna pro allegare de sa proposta de limba de mesania, de polìticas linguìsticas e pro nos confrontare. Ego podo batire, namos, de su sotziu e s'atividade allegadu Peppe, podo batire unu contributu personale, in carchi modu, a s'esperienza de custu sotziu. L'at fatu naschire in Casteddu bator annos at, però sa roba est partia galu de prima, dagli anni novanta, cando 'imus galu istudentes. E amus bistu una cosa, chi meda gente est benida a Casteddu a istudiare a s'universidade, comente at sa pitzinna, meda pro motivos familiares, de iscola, educatzione, ca aviat perdiu fintzas sa pratica 'e sa limba e s'identidade in custa comunità universitaria, in carchi modu, ant torradu a riprendere, a mòrrere, a machinare su su discorsu de s'identidade, de sa limba, de de su bellu de s'intender sardos, superande fintzas una concetzione, in carchi modu fintzas, namos, localistica, ma in sensu fintzas, namos, diminutivu de su de de su fatu de esser sardos, cumprendende chi semus fintzas chi semus unu populu, chi sas sas diferentzas si podent esser apianadas e devimus cumprendere chi sa limba nostra non si fapat diferentzas meda, a bene o male, comente narat gente esperta, linguistas e totu. La scatola degli attrezzi, sa grammatica, su sistema de de chi si costruit custa limba est su matessi. Blasco Ferrer at fatu una bellissima grammatica chi si narat Ellu Ellus e dae incue depimus cominciare, ripeto, primu ispuntu. Segundu ispuntu, professor Virdis e ateros docentes universitarios podent cunfermare, bi tenimus gente chi at frecuentadu master de limba sarda, chi at tentu pienu sucessu, gente chi est cualificada ormai in su campu, pronta a essire in campu e a dimostrare su chi faghet, ca non podimus pensare de lassare una limba solu a sa naturalidade, per quanto importante, ma bi est fintzas tènnicos, bi est fintzas gente de mandare a a si dare de àtere, rispetande, ci mancherebbe, sas variantes locales, ca semus totus no global, in custu casu si narat fintzas glocal, dae sa diversidade si si podet costruire meda si la salvaguardamus, si la mantenimus e di conseguenza Eo naro una chistione, pro narrer chi imparamus sardu in domo, andat totu bene, ma custu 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 incontru si est una una bellissima riunione de autocoscienza collettiva, ma depimus fintzas essire dae custu atobiu cun propostas de guvernu de politica linguistica. A sinora nos semus allegados, una pacca sulle spalle, una una birretta e totu torrat comente est. Depimus essire in propostas, nois amus dadu una serie de de ideas, primu, utilizende sa batorotoduos comente at fatu su Comune de Sedilo, ateros comunes, istituimus in cada amministratzione comunale sa figura de isportellu linguisticu, il linguista condò, amus nadu comente unu islogan facilissimu 'e cumprendere, chi significat de impiegare in custu comune unu giovanu laureadu in materias umanisticas chi tenet unu isbocu occupativu e riconnotu dae sa populatzione sua pro cominciare a allegare sa comunidade locale in limba sarda, ovviamente s'aportu e sa consulta pro sa limba sarda si utilizat sa variante locale o si podet isperimentare, ma cominciamos a trattare su sardu, a che fagher essire fintzas dae s'ambiente domesticu e dare unu riconnoscimentu chi d'altronde l'ant dimostradu cun sas leges europeas, natzionales e regionales. E al tempo stesso a custu giovanu lu ponimus a a ponnere in pratica s'universidade, fintzas in colpevole ritardu, fintzas a como li est forninde contenuto e formatzione pro sa didattica 'e sa limba sarda. E custa est una chistione meda importante. E ripeto, pro cantu riguardat sa limba de mesania, torrende in presse unu flash, est una proposta. Ite diferentza bi b'at denuncia e querela? Una paret sa matessi cosa, sunt duas cosas diversas. E galu una limba giuridica tenet a dolu mannu bisòngiu de unu vocabolàriu, dae incue non bessimus. Fermo restando, eo penso chi siat una limba paracu, in due non non chircamus comente narat su liguresu alla pinna, protetzione e imus cheret sa variante locale. Sa variante sedilesa, ego allego s'olianesu, ego so una limba unu pagu istrana, s'olianesu penso esser in iscola trabaglio in Casteddu, allego totu su sardu praticamente. Però, ripeto, torramus a su puntu e soprattutto riconnoschimus sos isfortzos de sos giovanos nostros chi sun istudiande, sun preformande in Cagliari, in Sassari, cun professores valentes chi Depent cominciare a trabagliare e a imparare in sas iscolas a si dare pro fagher in modu chi dae sa familia si passet a s'iscola e si raffortzet custa limba sarda. Gratzie. Due sole cose per concludere, soprattutto perché... Un attimo, c'era un intervento prima, Antonio Frau. fattu a trattu, però, jeo potzo fintzas rinuntziare a su chi cheria narrer. No, m'at sutzediu s'interventu de innanti, mi paret propriu una seduta de autocoscienza, de tanta zente chi no ischidiat ite fàere, ca non podiat chistionare in sardu, totu in d'una si fun agatados chi poden chistionare. E si donant, de ite chistionastus? Chistionamus de comente chistionare in sardu. E però si podet chistionare de àteras cosas, proite mi paret chi solu de chistionare de comente si chistionare de su de su chistionu in sardu non bastat. E dònnia disciplina, como matessi su diritto tenet unu limbazu suo, unu limbazu chi est tècnicu e chi su limbazu est sa sustàntzia de su diritto. Sa limba amministrativa 'ogat de sa Regione atos amministrativos e sos atos amministrativos funt iscritos, funt chistionados in una limba chi est sa limba amministrativa, est su limbazu giurìdicu. Ma totu sas àteras disciplinas tenent unu limbazu ispecìficu insoro. Eo apo probadu a fàere custa cosa de sa matemàtica, poi mi dd'an a pesare a contu e a pitzu, an a narrer, ah, mi, su de sa matemàtica in sardu. No, est una iscommissa chi s'est fata po bìere si sa limba sarda rezet a su cunfrontu cun sos limbazos artificiales, cun sos limbazos tècnicos chi funt sa sustàntzia de sa cultura de oe. Sa poesia andat bene, sa poesia tenet unu limbazu poèticu, no? E devet èssere espressada, si faet s'otava, si faet sa tertzina, si faet su chi si cheret, in unu limbazu poèticu. Jeo potzo cuncùrrere a una cuncursu de poesia cun custa poesia, po nàrrere. Su volume de s'isfera caleste batros tertzos de pi greco erre tres. Faet rima ma non bi contat. Si però fatzo unu cuncursu a una atòbiu de matemàticos, oh, cussu l'ischit. Est una cosa diferente, ognunu chistionat in s'arte sua su limbazu suo. E tando si eo naro integratzione in logudoresu o integratzioni in campidanesu, est sempre unu foeddu importadu de un'atra limba chi at imbentadu su termine, at imbentadu puru s'algoritmu, s'algoritmu, e est Una creolizatzione, si narat, un'imbastardimentu de su sardu, de su cale nois non depimus tìmere. O su sardu si aberit a sas àteras culturas e tando abarrat biu e importat su chi ddi mancat, o si nono, si non s'aberit, morit per fortza. Poden abarrare bellas poesias, poden abarrare bellos contos, poden abarrare tanta zente comente a nois chi chistionan comente chistionare su sardu, però non si andat a innantis. Volevo soltanto dare alcune risposte a almeno due persone che le hanno poste, alla signora che fa l'insegnante, eh, che poneva delle questioni soprattutto dell'ortografia e del passaggio alla scrittura. Quello che lei dice è sicuramente un problema vero, ma è un problema vero intanto che ha ciascuna lingua, perché io credo che anche lei stessa per esperienza che eh, quando il ragazzo, il bambino soprattutto impara a scrivere si porta dietro tutte le abitudini del parlare, la scrittura non è mai un atto spontaneo, è sempre una cosa riflessa. Tanto più questo accade per il sardo che non ha abitudini, non ha molta abitudine alla scrittura, non c'è una codificazione, non c'è una norma grammaticale, tantomeno ortografica. Ma questo non è che debba spaventare, qui ci si debba sentire da meglio, bisogna lavorare di più, non soltanto il singolo insegnante, ma bisogna lavorare anche a monte. Quindi non è una, una remora, una, come dire, un ostacolo, un impedimento. E quanto non so se ci sia ancora presente la, la ragazza che parlava prima, eh, a proposito di, di lingua amministrativa, diceva si parla così poco e ancor meno si scrive il sardo, chi può fare come si farà a scrivere una lingua amministrativa? Eh, la domanda è ben giusta, bisognerà inventarsi una scuola, oltre che i mezzi prima ancora della scuola, per istruire dei impiegati addetti all'ufficio lingua o comunque addetti a, a portare in sardo l'italiano amministrativo. Eh, per ultimo, se mi è consentito, vorrei ancora eh, Compiacermi e così dire, dire tanto bene del dizionario su Bucieri di Costantino Frau, che ho avuto già modo di presentare l'anno passato alla Basanta, eh, che è tanto il frutto, la produzione di un'autrice, di un pool, anzi di persone che hanno collaborato con lei, di grande intelligenza e passione, e l'autrice poi è allieva di grande scuola italiana linguistica e filologica, come, come so. È importante che il lessico si raccolga perché piano piano da ciascuna zona della Sardegna viene fuori quello che ancora non si sa e che la ricchezza è complessa e che, sono, e che pertanto è un contributo ulteriore eh, diciamo così, a questa finalità. E con questo vorrei veramente concludere ringraziandovi e dando la parola al Presidente, suppongo. Eh, non risposta a questa, sì, con s'autocoscienza e palesat, sempre. Eh, no, tres pensamentos, impari a torrai gràtzias a totus po ai partecipau a su Conciliori totus. A sa picioca chi prima at nau ca non ca est dificili a scriri in sardu poita pagus ddu fueddant e pagus ancora ddu scriiant. Est beru puru s'imbessa ca fortzis in Sardigna seus perdendu sempri de prus sa limba, ma teneus mai comente a oi sardu scritu, cioè sa produtzione de sardu scritu, de liburus, de poesias, de atus amministrativus, de trasmissiones televisivas, totu, no est mai stada gasi manna comente est como. No isciu ita 'olet narri custu, poita a bortas unu si podet essi colpo di colera puru, no, de Simone, no isciu Non est unu datu comunque su fatu ca de totu sa produtzione sarda de literadura in is giornalis e in is televisiones sardas si ndi foeddat paghissimu, pagu e nudda, in cunfromma a sa gente chi scriiat, sa gente chi treballat e is produtziones puru. Poita televisiones e giornalis ndi chistionant pagu? Puntu interrogativu. Sa chistione de is variantis sardas e de su grecu, de su gregu. At nau Don, Don Carboni, su grecu antigu teniat tres variantis, poita nosu non ndi podeus tenni duas, tres, cuatru, cincu. Torrat a sa chistione de cussas artis a ue est importanti su foeddu. E nosu ca scieus ca sa religione nostra est fundada a pitzus de su logos, cumprendeus cantu est importanti su fueddu. In su cunvèngiu chi sa Crèsia at fatu in Casteddu, is munsennores ant fatu in Casteddu unu mesetto a como, m'est partu de cumprèndere ca sa Crèsia no est ancora de acordiu po intrai in sa liturgia, poita non s'est ancora risòlviu custa chistione de sa limba sarda. Poita sa Crèsia, e custu cun s'amministratzione ddu tenet in comunu, tenet abisòngiu de sciri ca cussu foeddu, a cussu foeddu currispundit cussu cuncetu. E duncas giai fai una bortadura in sardu o in cali si siat limba de s'Evangeliu de sa limba est una cosa cumplicada. Si puru in limba sarda diventat sempri prus cumplicau. No est una risposta, seu sighendi a s'autocoscienza palesa. Tando comente ndi podeus bessiri de custu sistema? E fintzas po torrai a su chi at nau Paulu Pillonca, in sa Regione si podet umperai unu campidanesu e unu logudoresu e fintzas de prus puru tando, poita podet essi puru, poita Sa chistione est ca in sa limba tècnica, giurìdica, amministrativa, religiosa, scientìfica, sa limba 'olet standardizada, e m'ispiego, est comente cando si produsit unu una petza 'e casu o cale si siat àtera cosa, Po su mercau po dda 'endere opuru po domo nosta. Seguramente cussa produtzione risultat fata cun criterius diversos, poita si deu fatzu una cosa po dda 'endere depo garantiri unu certu tanti de calidadi e de cantidadi, si dda fatzu po domo mia mi potzu lassai andai fintzas a sa ca est una cosa unu pagu prus creativa e fintzas prus particolari. Is limbas oindia, e custu ddu nau po cumprender bene sa chistione, prima 'e totu deo, sa chistione causa et effetto, is limbas oe cumpetent in su mundu. No est ca is limbas funt feti naturalis, is limbas cumpetent e andant a in antis is limbas chi funt agiudadas de prus. Poita, ci non, ci, est beru ca est crupa nostra ci in domos non si chistionat su sardu, is babbus e is mamas non chistionant su sardu, però est beru puru ca custu arresultau s'est otentu cun una politica linguistica de parti de su Stadu italianu ci at bombardau cun sa scola, cun sa, prima cun sa burocratzia e torraus a su contu de sa limba amministrativa, poi cun sa televisione e fintzas totu cun unu trumentu de cosas de dissuasione a fueddai poita su sardu est grezu, su sardu est antigu, s'italianu est sa sa modernidadi est veicolada totu in italianu, no ddu nau deu custu, ddu nau Bachisio Bandinu. E narat Bachisio Bandinu una cosa de importu chi a mei mi praxit meda e ci torrat a su contu chi apu nau in cumentzu de su de sa limba bandinandu o no. Sigomente sa limba sarda no est prus sa ca una 'orta chi est arreconnota de is leis non de non podet esser prus cussa 'e prima, andaus non depeus circai feti sa limba de su connotu, poita su connotu est in su passau, depeus scì ita est depet esser cosa nosta, ma est s'isconnotu puru importanti. In su sconnotu ddu at sfidas, ddu at cosas, chi deu andu in sa Regione cun cun duas limbas e nau, a is logudoresos ddis arrespondu cun custa, a is campidanesos cun cudd'atera, depo fai prima unu treballu, depo standardizai su logudoresu, tandu va bè, su logudoresu est giai standardizau poita de sa lsu, poi depo standardizai su campidanesu. A mie mi parit ca gosi invece de fai prus simpli sa cosa, si raddopiant is problemas. E duncas, deu pentzu chi siat totu giustu su chi s'est nau, fintzas de su chi at nau su sindigu de Sedilo, ca tocat a partiri de sa limba chi si connoscet in dogna amministratzione e fai unu movimento di base. Però is limbas cumpetent e nosu cun su sardu, su sardu cumpetet cun s'italianu e cun s'ingresu puru ormai in Sardigna. Ci no est una limba agiudada, standardizada, comente candu si produsit su casu po su mercau, ca depes garantire cussa calidade de su lati, cussas petzas de casu, gasi depet esser sa limba, non podet esser totu sa limba de sa poesia, sa sa de sa literadura, poita cussu is sardos dd'ant semper fatu, e e puru ant scritu grandu poesia, comente is sardos, no non mi pòngio grandu poesias, grandu cosas, però sa limba est morendusi etotu, srebit un'atra calidade de limba etotu. Limba de Mesania est una proposta po andai in cussa diretzione, in democratzia, circandu de ascurtare a totus, fintzas in custu bellu fueddu autocoscienza, poita Limba de Mesania partit de unu datu, no scieus a ua aus a arribbai, poita no est comente s'atra proposta ca fut giai serrada, partit, parteus cun custu e andaus a ua no ddu scieus, a una a una limba amministrativa, a tres, cuatru, cincu, no No ddu sciu custu, custu dd'ant a decidi is sardos poita est giustu cussu, però tocat a tenni sempre presente ca una e sa una depet essere, comente su titulu de sa de s'initziativa puru, una depet essere sa difesa e s'amparu de limbàgiu de sa vida, però s'unidadi de sa limba sarda non si fait a sola, Cioè, si lassaus a sa naturalesa, non si fait a sola s'unidadi, siat unu, siat su logudoresu, siat su campidanesu, siat sa limba 'e mesania, siat totu is biddas, custa unidadi tocat a dda treballai puru, poita si non si treballat poi non si ddu arribat. Gratzias. Po terminare però non po cand'est ca amus afrontau unu cumitetu de associatzione in Bartzellona Poi gràtzias prima a sos relatores e gràtzias a sos àteros medas, semus ispantados, e bos rinviamo a sàbadu chi 'enit chi at èssere s'atobiu, sa presentatzione de su documentàriu subra de s'arcu astronomica. Auguramus chi però.